Baengh orn hnamv nyei muoz-doic, yietc zungv baengh orn fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx, bun mbuo aengx duqv gamh nziex nyei naaiv oc. Ndau wuov nyei, doix mv jiex mienh muoz-doic ziex laaic lorqc, mbuo mv duqv buatc hmien weic zuqc norm baengc daaih. Hungh jaa oix bun mbuo mv dungx nyiex zuqc baengc nor, bun mbuo ga'mienh nyei ga'mienh nyei mbiauh. Laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo koi daaih bun mbuo daaih duqv taux leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, mv baac ninh mbuo bun mbuo daaih zoqc nyei yaac mv bun mbuo nitv fatv. Hnamv daaih i hmuangv wuov deix nitv fatv deix nyei lorqc. Yiem biauv mbuo daaih juangc zoux bueix naaiv, taux naaiv daaih nitv fatv deix nyei. Mv baac ga'hlen mienh naaiv zuqc leih go deix oc, ninh mbuo gorngv leih go jiuv zaux oc. Ndau wuov, gorngv taux dongh mienh muoz-doic maaih deix baengc mbuo sin mv henv wuov deix, mv daaih naaiv leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix yietc duqv nyei. Naaiv hungh jaa nyei leiz ninh mbuo gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Liuz caux meih mbuo nongx nyei, mv baac taux hnoi meih mbuo haiz mbuo mv sorngv leiz nor yaac mv dungx daaih. Taux hnangv nor taux haaix gaengh nyei mbuo daaih seix meih mbuo nyei temperature, mv mienh waac nor gorngv fai seix gaax mbuo sin jorm fai mv jorm, mv baac gorngv sin jorm jiex ndaangc nor yie mbuo zuqc fungx mbuo zuqc mv bun mbuo bieqc naaiv. Mbuo ganh hiuv duqv gorngv sin jorm nor mv dungx daaih. Liuz mbuo baac jienv mbuo nyei buang hmien nyei ga'naaiv daaih gorngv mbuo za'gengh mv maaih nor, mbuo jiu-baang jiu-baang haih bun nyei oc. Jangx jienv liuz, dongh mv haih daaih wuov deix, hnangv nyei hnoi gorngv nor, yie mbuo stream jienv nyei zoux cuotv internet yaac yiem biauv mangc yaac duqv nyei. Mbuo yiem mv norm baengc cuotv daaih liuz mbuo duqv jiez gorn hnangv nor zoux mbuo nyei leiz-baaix yiem online wuov nor, maaih mienh muoz-doic yiem ziex norm deic-bung haih duqv buatc caux mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix nor, yiem naaiv mingh nor mbuo hnamv oix hnangv nor fungx bieqc ndau wuov online mbuo mienh caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Mv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac oc, ih norm mbuo zorqv yietv zipv yietc zungv mienh muoz-doic yiem dieh norm guoqv caux jienv oc, mv zeiz ganh nyei naaiv hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh bun norm za'eix bun mbuo haih duqv nor weic buangh yiem naaiv. Liuz leiz-baaix horqc, dongh gorngv mienh waac nyei leiz-baaix horqc yiem naaiv mingh se mv gaengh maaih aqv. Liuz zuov nqa'haav hingv muangx gaax Janx hungh jaa nyei leiz gauh fong deix weic zuqc mbuo leiz-baaix horqc naaic mbuo zuqc gamh zunv nyei mienh norm qongx faix nyei oc. Mv baac dongh gorngv Janx waac wuov deix leiz-baaix horqc maaih nyei yiem online hnangv nyei hnoi mbuo zoux nor, mv baac mbuo suiv ziangh hoc mingh 8 โมง oc, norm zanc 7 โมง. Hnangv nor mbuo hoqc liuz Ging-Sou liuz maaih ziangh hoc haih daaih duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix. Nor mbuo jangx jienv hnangv nor. Liuz yie hnamv daaih, oh, yes. Mingh jaiv buoz, tov meih mbuo leih doic go deix mv dungx ziangh ndui nyei bieqc oc, yietc dauh bieqc liuz cuotv daaih liuz daaih yietc dauh bieqc. Jangx jienv hnangv nor. Liuz ndau wuov nyei zoih loc bun waac daaih gorngv, ninh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo jiu-baang doic maaih hnamv mingh mangc ninh mbuo, ninh nyei dorn-ndortv wuov mingh zaangc sei wuov mbuo gengh norm ziangh hoc gengh aqc haic orqc. Hungh jaa mbuo mv bun mienh muoz-doic mingh camv, mv baac dongh wuov ninh mbuo koi bun mbuo mingh mangc caux mingh zaangc sei wuov mbuo yietc zungv maaih deix caux jienv ninh mbuo mingh houc naaic ninh laengz zingh camv. Maaih deix yaac fongc horc naaic mingh tengx ninh mbuo zoux sung ninh mbuo nyei jauv-louc naaic ninh fungx waac daaih gorngv laengz zingh camv nor oc. Laengz zingh mbuo tengx ninh daux gaux, tengx ninh hmuangv doic daux gaux, yaac tov mbuo yietc zungv tengx jienv ninh mbuo daux gaux, weic tov Tin-Hungh bun orn hnyouv nyei jauv ninh mbuo bun mbuo baengh orn yiem mbuo hmuangv doic oc. Mangc gaax aengx maaih nyungc baac mv maaih oc. Ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx nyei hnoi oc, mbuo buatc nyei mbenc jienv naaiv liuz, ih dangh fin-saeng mbuo aengx gorngv muonc deix mbuo mbuo hnangv nor daaih zorqv njuov hopv mbuo, mv baac mbuo mbenc jienv hnyouv oc, mbenc jienv hnyouv hnangv mbuo nyanc singx hnaangx. Hnangv nor nor mbuo daux gaux weic ih ndorm mbuo duqv gapv doic oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun maaih njang laangc nyei hnoi bun yie mbuo. Ih hnoi se Ziouv ceix daaih bun yie mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, bun yie mbuo maaih nauc nyeic yiem ih hnoi oc. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv bun hungh jaa ninh mbuo koi deic-bung bun yie mbuo haih duqv gapv zunv hnangv nor baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh ceix mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih nzieqc nziex nyei hnyouv, bun yie mbuo baaux nzung maaih sing-qiex ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang laangc, bun yie mbuo nyei qiex nqaang nyei hnangv hung nor taux Ziouv nyei nza'hmien oc. Ziouv Tin-Hungh, dangh yie mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx, tov Ziouv ceix fuqv bun doic. Ging-Sou nyei mienh gorngv daaih bun njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo cuotv mingh ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc, mv maaih dorngx guaix, mv maaih dorngx nqemh, bun yie mbuo haih hinc cuotv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun ganh dauh duqv buatc, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei hnamv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, zanc norm ziangh hoc, fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hlo jiex nyei Tin-Hungh, hlang jiex nyei Tin-Hungh, qiemx haic nyei Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh weic Ziouv maaih hatc maaz daaih ih ndorm yie mbuo oix gunv jienv baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh, bun mingh yie mbuo duqv njang-laangc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dorh ziex Tin-Hungh bun mbuo duqv da'nqaang daaih naaiv leiz-baaix dorngh, duqv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sienx gorngv mbuo yietc zungv yaac haiz ngorc taux laanh dengv laanh nyei jauv oc. Daaih liuz laanh buatc laanh, mbuo zungv ngorc taux naaic. Liuz norm ziangh hoc mbuo souv jiez sin oc, yietc zungv mbuo souv jiez sin, mbuo baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung fongc horc bun Tin-Hungh. Baeqc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Jiex mingh diuh mbuo baaux, yie oix baaux nzung taux Tin-Hungh nyei en. Yie oix baaux nzung taux Tin-Hungh nyei en, liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux nzung taux Tin-Hungh nyei en, liuz Jiex mingh wuov diuh mbuo fongc horc, mbuo mv zuqc fongc horc ganh nyungc deix nyei, mbuo zuqc dorh fongc horc mingh. Ok, mbuo dorh mingh dangv mbuo mbatv nqa'haav. Nor liuz mv nzunc mbuo mv cunv mbuo saeng bienh jiex ga'hlen. Nduov, mbuo taux fongc horc, yie mbuo jiu-baang mienh gox duqv mba'hnoi jiex daaih caux naaiv titv naaiv yie mbuo duqv gorngv taux mbuo hitv mv duqv daaih naaiv seix dingc, yaac mv duqv fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz mbuo maaih mbu'ziex norm hlaax wuov, liuz meih mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en dongh wuov 10 buonc baeqv wuov, yiem naaic mbu'ziex norm hlaax naaic mbuo aengx dorh jienv deix nyaanh daaih bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei nyaanh. Hnangv nor nduov, mbuo mv dungx la'kuqv ziepc gouv yietc gouv oc. Yesu ninh gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv ziepc gouv yietc gouv. Liuz nor yie mbuo gorngv, yie mbuo jiu-baang mienh gox gorngv yie mbuo daaih, yie mbuo dorh jienv nduov Tin-Hungh nyei ziepc gouv yietc gouv wuov daaih. Hnangv nor nduov duqv caux Tin-Hungh laengz waac hnangv nor, yaac duqv caux jiu-baang mienh gox doic laengz waac hnangv nor. Mv baac mv norm hlaax, mv norm อาทิตย์ mbuo la'kuqv mingh yaac mv benx hnyouv lorqc. Dinh norm อาทิตย์ mbuo haih dorh daaih bun duqv nyei hnangv nor. Laengz zingh oc. Mv nzunc mbuo taux singx hnaangx, jiu-baang mienh gox dorh jienv mbuo yietc zungv yangh singx hnaangx. Haih camv nyei jaax. ziex Tin-Hungh liuz baeqc doix daaih, bun zinh mingh nyaanh naaiv beiv taux yie. Ga'naaiv bun sin maengc bun meih mbuo. Haaix zanc yie ganh tov Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziex Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liuz cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih naaiv cuotv daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, zuqc liepc yie daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dorh ziex Ziouv, Ziouv Yesu, zoux peix fuqv haic dangh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem buoqc tin-dorngh. Haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih nyaanh, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih naaiv cuotv daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dorh ziex Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dorh ziex Tin-Hungh. Dorh ziex Tin-Hungh, yietc zungv zuqc yietc zungv. Dorh ziex Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, weic mbuo corc zeiz aengx maaih qangx gapv jienv yiem naaiv ih ndorm buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei leiz-baaix se haiz ganh nyungc camv nyei oc. Mienh muoz-doic yietv bieqc daaih, mbuo ganh nyei hmuangv doic liemh zeih mbuo haiz ganh nyungc gauh. Mv baac se weic tengx mbuo zaangv baengc nyei jauv, weic tengx mbuo simv longx nyei jauv naaiv, mbuo zoux longx nyei sic, laengz zingh haic Tin-Hungh bun ndo wuov mbenc gong nyei mienh maaih ziex yiemc tengx jienv mbuo liuc leiz gong sung nyei. Mbuo oix juangc jienv jangx taux yietc donx hnaangx dongh wuov duqv liepc cuotv daaih liuz aeqv, yiem douz zong 2000 lengh hnyangx maiv haih zaamv nyei mueiz, yaac maaih jaax-zinh haic nyei wuov donx hnaangx. A'jang mbuo baaux nzung, mbuo haiz nzung mbuox taux mbuo gorngv, mv donx hnaangx se dongh ndaangc Ziouv Yesu zuqc maaic liuz, ninh caux sai-gorx mbuo nyanc wuov donx hnaangx. Se gorngv mbuo hnamv mangc gaax, hnamv mangc gaax mbuo ganh, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ih muonz naaiv benx mbuo nqa'haav laai wuov donx hnaangx aqv, mbuo caux jienv mbuo nyei hmuangv doic, caux jienv norm ziangh hoc Yesu nyei baamh gen nyei hmuangv doic se benx ninh nyei sai-gorx, mbuo caux ninh nyei gauh camv nyei longc ziangh hoc caux ninh sai-gorx mbuo, ninh nyei domh mienh diex maac, ninh nyei muoz-doic wuov deix, maaih nyei mv baac mv fatv ndongc ninh nyei sai-gorx. Ninh nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx caux ninh sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv ih muonz nyanc liuz yie zuqc maaic. Yie zuqc meih mbuo yietc dauh benx yie nyei sai-gorx dongh yie hnamv haic nyei maaic yie. Maaic liuz yie, aeqv, yie oix zuqc buangh nyei siouc kouv nyei. Mbuo hiuv duqv ziangx nzengc mi'aqv. Jangx mbuo se gorngv mbuo baaux nzung, yietv hnamv taux mv joux waac haiz zoux bun hnyouv mun gau. Ziouv Yesu ninh yietc dauh zoux kuv sic yiem seix zaangc. Ninh yietc nyungc waaic nyei jauv mv maaih, yietc diemv zuiz mv maaih. Aeqv, ninh nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx caux sai-gorx mbuo. Ninh hnangv nor gorngv yiem Matv^taai Sou 26 zaang 26 taux 28. Yesu hnangv nor gorngv, nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Longc jienv jiex nyei waac se, Naaiv se yie nyei sin. Jiex mingh 27, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv nyanc maah! Naaiv se yie nyei nziaamv. Aengx longc jienv nyei waac se dongh naaic, yie nyei nziaamv, Ziouv Yesu nyei nziaamv. Weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor zoux? Borqv jienv mingh, weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Aengx borqv jienv mingh, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Aqc gau bun Yesu caux ninh sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx. Mienh muoz-doic hnamv mangc gaax, mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx caux mbuo nyei hmuangv doic ziangh haaix. Maaih deix se nziex haih benx wuov zanc yiem wuov jiex อพยพศูนย์ mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, mienh muoz caux jienv mbuo hmuangv doic, jienv mienh muoz-doic nyanc liuz njang ndorm aeqv, janx dorh รถเมล์ daaih tor mbuo njiec ganh norm dorngx liuz mbuo leih doic mv hiuv duqv gorngv haaix zanc aengx haih duqv buangh fai yietc liuz mv duqv buangh. Maaih deix se haih benx hnangv nor fai? Maaih deix deic-bung oix mbaaix, deic-bung mbaaix liuz mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic muoz-doic nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx liuz, dienh jienv jaa-dingh biaux maengc aqv. Haih benx hnangv nor fai? Mv gunv hnangv naaic, mv baac mbuo corc nzengc hnamv jienv gorngv aengx maaih wuov ndaangc nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziouv Yesu nyanc wuov donx hnaangx, nyanc liuz hnangv naaic muonz zuqc mienh ndau wuov dorh hlang dorh limc mingh ndoh ninh aqv. Ndoh jienv ninh liuz, ziangh muonz lungh njang ninh mv duqv njormh. Ninh mbuo zoux hoic ninh, ninh mbuo mborqv ninh, ninh mbuo zoux doqc ninh. Mienh camv haih duqv njormh. Yesu ziangh muonz zuqc mienh zoux doqc ninh caux lungh njang ninh mv duqv njormh, ninh hiuv duqv nyei. Liuz mv lauh ninh oix zuqc liouc nyei nziaamv, ninh nyei orv oix zuqc huv, sin zaangc orv zuqc huv. Ninh daaih mbuox sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo mouz mengh baeqc nyei norm ziangh hoc. Se gorngv mbuo caux Yesu nyanc mv donx nqa'haav laai nyei mv donx hnaangx, mbuo yaac mv mengh baeqc. Sai-gorx mbuo gengh mv mengh baeqc. Zoux haaix nyungc ih muonz sai-diex gorngv mbuox yie mbuo, zorqv deix njuov daaih nyanc, naaiv se yie nyei sin. Liuz aengx gorngv, zorqv naaiv deix ndau wuov wuom daaih hopv, mv deix diuh wuom daaih hopv, wuov zanc norm ziangh hoc ninh mbuo longc diuv, gorngv naaiv benx yie nyei nziaamv. Sai-gorx mbuo gengh maiv mengh baeqc. Mbuo yaac fih hnangv nyei maiv haih mengh baeqc. Wuov norm ziangh hoc, ih zanc nqa'haav hingv mbuo buatc Ziouv Yesu daic mingh ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei nziaamv, orv huv sin huv nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv bun sai-gorx mbuo mv deix waac ih zanc yaac ziangv taux mbuo yietc zungv. Hnangv naaic mbuo oix, ih ndorm mbuo nyanc singx hnaangx ganh nyungc diqv dien nyei, weic ndau wuov hungh jaa nyei leiz bun mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei simv doic, bun se gorngv haih maaih baengc yaac mv nyiex doic, mv jiex doic wuov nyungc. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo ndau wuov nyei daux gaux, oix dorh mbuo daux gaux liuz dangh mbuo ndau wuov cuotv, yie hnamv daaih mbuo yietc bung cuotv ndaangc, yietc bung cuotv daaih gorqv mienh ndau wuov zorqv mbuo nyei wuom, liuz zorqv mbuo nyei njuov, mbuo njuov wuov, mbuo eix duqv zuqc haaix ndunh, mbuo mangc jienv naaic ndunh zorqv hnangv, liuz mbuo yaac mv muoqv zuqc ganh ndunh aqv. Ndau wuov nyei cuotv liuz mbuo muoqv zuqc ndortv ga'ndiev mingh nor se mbuo ganh zorqv ganh ndunh, mv deix nor mbuo yaac mv zorqv aqv, mbuo yaac mv muoqv mv nziaauc zuqc ndau wuov ganh ndunh. Zaanv yaac fih hnangv nyei oc, mbuo ndau wuov nyei buoz mv dungx mingh nziaauc zuqc ganh norm zaanv. heng buoz heng zaangc nyei mingh zorqv dongh mbuo norm zaanv. Doix zuqc mbuo nyei buoz haih, mbuo haih benx baengc fai nor, mbuo yaac mv nziaauc zuqc ganh norm zaanv, se mv jiex ganh dauh. Janx nyei leiz hnangv nor nyungc, zoux daaih bun mbuo gengh haiz ganh nyungc daaih oc. Mbuo ganh nyei hmuangv doic mv baac mbuo se mv haih fungc zoux daaih mbuo daaih ei naaic mingh. Hnangv nor mbuo ndau wuov nyei camv jienv daux gaux ndaangc, dangh mbuo cuotv daaih zorqv, zorqv nzoih liuz mbuo mv bung cuotv daaih zorqv, zorqv ziangx liuz zueiz jienv, mv bung cuotv daaih zorqv, zorqv ziangx zueiz jienv liuz mbuo juangc jienv nyanc liuz juangc jienv, juangc hopv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo buatc Ziouv Yesu gorngv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei waac bun taux yie mbuo baamh mienh yiem baamh gen. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, yiem Matv^taai Ging-Sou, yie mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyanc haaix laai wuov donx hnaangx caux Ziouv nyei sai-gorx. Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv zoux nyei sic zoux bun sai-gorx mbuo mouh mengh baeqc, zoux bun yietc zungv mv deix mienh yiem Ziouv nyei sin-hlen maiv hiuv duqv weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv oix zuqc nyanc Ziouv nyei njuov, hopv Ziouv nyei nziaamv cingx daaih maaih buonc haih caux Ziouv Yesu juangc duqv zipv paan naamh nyei qaqv, juangc duqv zipv njoux en, juangc duqv zipv mbuoqc horngh nyei sic, juangc duqv zipv caux Ziouv Yesu gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh nyei norm za'eix. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo buatc Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv bun yie mbuo za'gengh peix fuc haic, gengh mbuoqc horngh haic. Yie mbuo yiem naaiv zueiz jienv yiem naaiv nyei mienh mv maaih yietc dauh zic duqv Ziouv Yesu oix zuqc hnangv nor siouc kouv siouc mun weic yie mbuo. Mv baac weic meih mbuoqc horngh nyei hnamv, weic Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix zungv mv tiuv nyungc-nyungc benx cuotv nzoih nzengc ei Zaangc Diex dingc daaih wuov. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom jangx taux Ziouv Yesu. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Singx Lingh tengx yie mbuo gorqv-mienh zaah yie mbuo nyei hnyouv mv norm ziangh hoc, bun yie mbuo zaah yie mbuo nyei ziangh maengc mangc gaax maaih haaix nyungc ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih yie ziex hlaax nyieqc, yie mbuo hlaax fiev hlaax nyieqc, yie mbuo mv duqv gapv doic nyei ziangh hoc, maaih qangx yiem mbu'ndongx yie mbuo ziqc zuiz meih yiem yie mbuo nyei nzuih fai? Ziqc zuiz meih yiem yie mbuo nyei m'zing fai, yiem m'zing mangc fai, yiem m'normh muangx fai, yiem m'nqorngv-famv corngh fai, yiem hnyouv hnamv fai, yiem buoz-zaux zoux nyei fai? Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yietc zungv dongh zoux daaih mv horpc mv guix nyei, tov nyiemc nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Jouh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mangc njiec, buatc yie mbuo nyei hnyouv, buatc yie mbuo nyei eix, buatc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Zaangc Diex guangc bun yie mbuo. Yie mbuo nyanc singx hnaangx hopv singx wuom nyei ziangh hoc yaac mv dingc mbuo nyei zuiz, yaac mv ziqc zuiz, dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih bun yie mbuo nyanc mv donx singx hnaangx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, nor nor wuov. Ok, mbuo gunv cuotv daaih zorqv duqv oc. Wuov, zorqv liuz mbuo mingh zueiz jienv mbuo nyei dorngx liuz ganh dauh aengx haih duqv. Wuov zaanv, se gorngv mbuo baeng mv horpc nor ninh jietv deix nyei, mv baac zien-zien ninh bung nyei, mv baac se gorngv mbuo zorqv ninh kengx-kengx nor ninh zienc aqv. Liuz wuov nyei longc buoz baav jienv deix ninh gauh oc. Hlo hnangv gouv nor, mbuo mangc gouv zoux nyungc zeiv gouv liouc gau, ninh taux daaih yietv nyungc hnangv. Wuov, mbuo nyei wuov la'fapc-tongv nyei hnangv mbu'ndongx oc, dangh mbuo nyanc liuz hopv liuz mbuo juangc jienv mingh dapv jienv wuov, dangh mbuo ziangx liuz mbuo mingh juangc dapv. Jangx jienv oc, se gorngv haih zoux duqv nor, simv duqv nor, ndau wuov simv jienv mv dungx nziaauc zuqc ganh norm zaanv fai mv dungx nziaauc zuqc wuov ganh norm njuov. Se gorngv zinh dongh wuov buoz-zaux ziex nyei wuov deix i hmuangv juangc jienv daaih duqv nyei lorqc, i hmuangv juangc jienv daaih auv fai nqox haih zorqv bun doic. Dongh wuov mbuo buoz-zaux ziex wuov deix i hmuangv daaih duqv nyei oc. Mbuo cuotv daaih i hmuangv, i hmuangv cuotv duqv nyei lorqc, mbuo wuov mv zuqc wuov deix. Hnangv nor mbuo i hmuangv i hmuangv naaic hnangv cuotv duqv nyei. Liuz se gorngv haaix dauh mv nangc mbienc, ganh dauh gauh mbienc dien, ganh dauh zorqv bun yaac duqv nyei. Hnangv norm ziangh hoc mbuo longc yiem hnyouv oc, yiem hnyouv zorqv nanv jienv mbuo nyei singx wuom singx njuov liuz mbuo ganh jangx taux mbuo nyei ziangh maengc caux Tin-Hungh oc. Maaih norm dorngx mbuo Ih ziangh hoc mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv maaih nyungc maiv horpc caux Tin-Hungh, mbuo yaac oix caux Tin-Hungh zoux horpc norm ziangh hoc. Gauh camv deix jangx taux Ziouv Yesu maah, dongh mv muonz mv donx hnaangx naaiv, ninh caux sai-gorx mbuo nyanc naaiv gengh mv zeiz hungh hec, gengh aqc gau. Liemh zeih sai-gorx mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv, nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv. Mbuo jangx mangc gaax, Yesu gengh mbenc ninh nyei hnyouv ndongc haaix aqc, ndaangc ninh mingh zipv hniev haic nyei gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu zungv hiuv duqv gorngv ninh ndaangc naaiv ninh zungv nzauh. Ninh nzauh gau, ninh mingh caux Zaangc Diex gorngv waac, daux gaux yiem wuov buix. Ninh nzauh kouv gau. Ninh mbuox sai-gorx mbuo caux jienv ninh yiem wuov hingh jienv hnyouv mbienx jienv ninh daux gaux. Mv baac sai-gorx mbuo zungv maiv yietc dauh haih yiem wuov mbienx ninh daux gaux. Yesu ganh ndoqv ndoqc nyei daux gaux caux Tin-Hungh. Setv mueiz Yesu ganh yaac ndoqc ndoqc nyei ndaam ziepc nzaangc jaax faaux Go^laa^go^taa Mbong. Mbuo buatc Ziouv Yesu gengh ndongc yiem seix zaangc ninh maaih sai-gorx 12 dauh, maaih dauh mbienv hnyouv bun ninh. Ninh maaih gan ninh nyei mienh yaac camv. Ninh nyei win-wangv yaac camv. Ninh nyei win-wangv yaac mv zeiz zoqc. Maaih ziangh hoc ninh gorngv, hieh juv maaih kuotv gueix, maaih daaih-ngaanh, maaih kuotv gueix ndorpc, maaih lauz. Mv baac Yesu ganh liemh maiv dorngx hitv. Ninh zungv maiv yietc norm dorngx, maiv norm biauv dongh benx ninh nyei. Ninh mingh taux haaix, hmuangx haaix, ninh bueix haaix. Mv hnangv mbuo ih jaax hnoi oc, mbuo maaih nzomc dauh, ndau wuov nyei nzomc zungv hingh. Mbuo maaih zuangx homc, maaih coux longx gau. Mbuo bueix nyei coux mbuo haih zatv oix longc jorm duqv, oix longc namx duqv, oix longc hlang longc aiv duqv. Mbuo haih zoux ziex nyungc. Mv baac Ziouv Yesu ninh maiv maaih yietc nyungc. Yietc zungv ninh zoux nyei kuv sic se weic bun mbuo lungh ndiev baamh mienh duqv longx. Ziangh liuz deix cuotv, gunv gaanv jienv deix cuotv, mbuo mv guangc ziangh hoc oc. Wuov dauh cuotv liuz, wuov dauh cuotv, mbuo nyei mbaih jienv cuotv. Ziangh fai? Aengx maaih fai? Maaih oc. Mbuo leih saa saa nor duqv mv zuqc ndau wuov ba'laqc, ndau wuov ba'laqc saa haic, dangh ndau wuov mbuo i hmuangv naaic duqv nyei, i hmuangv juangc jienv daaih duqv nyei. I hmuangv nor mv zuqc simv juangc. Mbuo hmuangv doic naaic juangc jienv duqv nyei. Se gorngv maaih dauh mv mbienc nor, maaih dauh daaih haih zorqv duqv nor, zorqv jienv mingh bun dongh wuov mv mbienc yangh jauv wuov dauh yaac duqv nyei oc. Yie duqv gorngv maaih deix mv nangc mbienc, mv benx haaix nyungc. Nzunc nqa'haav deix, dongh wuov nqa'haav deix cuotv duqv oc. Gorngv mbuo nqa'haav wuov deix, gorngv daaih cuotv daaih. Dongh nzoih duqv nzoih nzengc aqv oc. Wuov, duqv zuqc wuov deix mbuo duqv nzoih nor mbuo juangc jienv nyanc, ih zanc zoux daaih mv norm njuov, buatc nzueic gau, mv baac zien-zien Yesu zuqc mun gauh kouv jiex gauh aqc jiex mbuo buatc mv norm nzueic nyei njuov, mbuo juangc jienv nyanc. Mbuo aengx juangc jienv hopv naaiv singx wuom. Mbuo juangc jienv baaux nzung mbuox Ziouv Yesu, yie hnamv meih. Ndau wuov nyei, mbuo mv gaengh zuqc guangc yaac duqv nyei oc. An jienv meih mbuo nyei eiv liuz, dangh mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo guangc liuz mbuo cuotv duqv nyei. An jienv meih mbuo nyei eiv, mbuo zuqc mv maaih wuom kung, ninh daaih haih kung aqv. Dangh mbuo cuotv mbuo guangc guangc jienv mienh. Mbuo juangc jienv baaux nzung gorngv mbuox Yesu, mbuo mv haih zoux haaix nyungc bun ninh, mbuo mv maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh bun ninh. Yietc nyungc Ziouv Yesu oix se mbuo bun nzuonx mbuo nyei hnamv Ziouv Yesu. Yesu oix jiex dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo mbuox Yesu gorngv ninh zoux mba'horngh nyei singx bun mbuo, mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo aengx hinc mbuo nyei hnamv nzuonx bun Ziouv Yesu. Mbuo mbuox Yesu, yie hnamv Yesu. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hnamv Yesu, Ziouv hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Youc hiuv duqv Yesu hnamv yie. Aamen. Mbuo hiuv duqv Yesu hnamv mbuo weic zuqc ninh zoux mba'horngh nyei sic bun mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo jiex mingh mbuo ndau wuov juangc jienv mangc ih ndorm nyei ndau wuov Ging-Sou houx-dauh. Naaiv benx yietc norm houx-dauh aqc duqv deix bun ndau wuov yie mbenc. Mv baac a'hneiv nyei duqv mbenc weic zuqc maaih jaav nyei jauv benx cuotv camv haic ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc jaav nyei jauv benx cuotv daaih nyauv zuqc mbuo baamh mienh. Weic haaix diuc? Mienh muoz-doic camv mangc, mbuo yiem 2020, yiem hnyangx-gorn daaih taux hnyangx-mbu'ndongx, yiem hnyangx-gorn daaih taux hnyangx-mbu'ndongx, 6 hlaax nyeic gu'nyuoz naaiv, yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex nyungc sic benx cuotv yiem jienv mbuo nyei zinh ndaangc. Zinh ndaangc hnoi mbuo kungx doqc yiem ndau wuov sou, mbuo kungx mangc gouv, mangc janx gorngv nyei gouv, mangc janx แสดงหนัง zoux gouv la'haaix ziex nyungc hnangv. Ih jaax hnoi dongh wuov ziex nyungc mbuo mv hnamv taux benx cuotv yiem mbuo nyei zinh ndaangc. Mbuo mv haih duqv gorngv mangc muonc taux naaic. Mv baac yietc nyungc la'nyauv nyei jauv, muonc nyei jauv bun mbuo oix zuqc faix fim se mbungv longx jaav fin-saeng. Ih zanc mienv yaac zoux gong beqv, mienv yaac longc mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienv yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mienv dorh jienv mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ziex nyungc. Mv norm ziangh hoc mbuo mv gorngv taux Janx aqv. Janx naaic camv gau zaamv hingh. Mbuo kungx gorngv taux mbuo mienh, mbuo mienh ganh mv baac duqv zipv mienv dorh zoux mbuoqc horngh nyei sic camv nyungc nyei. Liuz aeqv, yie oix dorh mbuo corngh deix dien taux naaiv, sign of flickers. Ndau wuov leiz dingc yie suiv mingh, ndau wuov se gorngv mbienc nor zorqv wuov flickers bun yie oc. Mbuo maaih camv nyungc benx cuotv dongh zoux bun mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc mbungh nyei jauv. Ndau wuov nyei maaih camv nyungc nyei oix zuqc mbungh. Ndau wuov aengx tuix mingh oc. Maaih yietc nyungc mbuo zuqc mbungh se benx baengc. Ih jaax hnoi maaih ndau wuov nyei hieh baengc, maaih wuonh baengc, maaih baengc-ciouv, dongh wuov mbuo heuc COVID-19. Naaiv benx yietc nyungc baengc-ciouv. Benx cuotv naaiv nyungc baengc daaih, ih zanc zoux bun mbuo cingx daaih hnangv nor ndau wuov nyei daaih taux leiz-baaix dorngh, meih yaac oix zuqc buang hmien bun yie, buang nzuih, mv zeiz buang hmien, buang nzuih buang mba'zorng. Yie yaac oix zuqc buang nzuih buang mba'zorng. Mbuo ganh nyei hmuangv doic, dongh wuov mbuo hnamv haic nyei hmuangv doic wuov, liemh zeih jienv naaic meih oix zuqc ndau wuov simv yie, yie oix zuqc simv meih. Yie haiz oix kuh jatv gau, yiem wuov jangc dorn guanh wuov, yie mbuox, yie mbuo mingh jangc dorn wuic wuov, Yie mbuo mingh jangc dorn, ndau wuov nyei yie mbuo juangc jienv nyanc donx ndau wuov lungh hmuangx hnaangx, yie mbuo ziqv ndau wuov ga'maeqc, yie mbuo ziqv ga'maeqc daaih yie mbuo huing jienv wuov dauh nzauc gorn gauh hlen liuz, muonz yie dorh Ging-Sou, yie mbuox ninh mbuo hnamv mangc gaax, ih jaax hnoi lungh ndiev benx cuotv nyei sic hnangv haaix nor haih nqamv taux mbuo nyei hnyouv, nqamv taux mbuo nyei hmuangv doic, nqamv taux mbuo nyei lingh wuonh. Yie taan mbuox ninh mbuo gorngv, yie nyei cuotv seix hnoi, ndau wuov mienh muoz-doic hiuv hiuv gau, yie gox haic oc, yie duqv 54 hnyangx loh. Mienh gorngv nyanc mbuo hnoi ndortv hnaangx. Nyei dorn mbuo nyei mbuangz mbuo yiem wuov jiex Shoreline, ndau wuov nyei zoux yietc norm ndau wuov domh baaic daaih fiev jienv gorngv a'hneiv die nyei hnoi, a'hneiv ong nyei hnoi, gu'nguaaz-fun nyei waac, caux jienv fu'jueiv nyei waac. Daaih taux gaengh ndaangc, heuc yie cuotv, yie hiuv duqv gorngv ninh zoux cuotv, zoux haaix nyungc cuotv mingh, ninh mbuo zorqv norm domh baaic bun yie gorngv a'hneiv die nyei cuotv seix hnoi hnangv. Fu'jueiv za'naaic gamh nziex mv bieqc biauv, gamh nziex mv bieqc daaih qam die fai caux ndau wuov gu'nguaaz-fun qam die, buatc ndau mbuo gu'nguaaz-fun haiz hnangv gorngv ninh mbuo oix nitv fatv ninh mbuo yaac maiv haih aqv loh. Buatc norm baaic, buatc norm baaic gorngv a'hneiv die nyei ndau wuov cuotv seix hnoi nor hnangv. Fu'jueiv caux domh mienh caux hmuangv doic, meih yaac oix zuqc simv yie, yie yaac oix zuqc simv meih. Liemh zeih haiz ndau wuov ganh nyungc gauh oc, haiz hnyouv ganh nyungc haic. M'jangc dorn guanh mingh taux wuov yie mbuo ndau wuov simv deix doic nyei lorqc, mv baac yie mbuo mv za'gengh hnangv ndau wuov janx gorngv oix zuqc simv ninh mbuo go, maaih qangx yie mbuo daaih yiem fatv deix doic nyei. Hnangv naaic, baengc nyei jauv yaac benx yietc nyungc mbuo oix zuqc mbungh. Ndau wuov nyei maaih deix mbuo benx jienv nziaamv-gaam baengc, nziaamv-hlang baengc, nziaamv-hmei baengc yaac hoic mbuo. Mv deix yaac mbuo yaac oix zuqc mbungh, nyanc hopv nyei jauv mbuo yaac oix zuqc mbungh. Liuz aengx maaih ndau wuov ganh nyungc mbuo zuqc mbungh taux se oix zuqc mbungh janx-zaqc. Ih jaax hnoi janx-zaqc aqv, ceux lunc nyei mienh camv gau, dongh ninh mbuo heuc mobs, ninh mbuo heuc gang wuov deix yaac camv jienv faaux. Meih mbuo hiuv nyei fai mbuo Seattle naaiv zinh ndaangc maaih norm mbuox gorngv Seattle benx da'nyeic norm mungv dongh maaih butv-zoih mienh yiem camv jiex yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, Seattle benx da'nyeic norm mungv dongh maaih butv-zoih mienh millionaire, billionaire camv jiex yiem mbuo norm mungv. Liuz ih jaax hnoi yaac aengx maaih norm mengh dauh gorngv butv-zoih jiex nyei yietc norm mungv maaih ndau wuov nyei mienh, ndau wuov guangc buonc mienh, homeless nyei mienh camv jiex yiem mbuo nyei mungv. Liuz mv daan naaic hnangv, ih jaax hnoi, ih zanc naaiv mbuo aengx duqv norm siang-mengh dauh gorngv ndau wuov nyei Seattle benx yietc norm mungv dongh maiv haih gunv mv njiec, oix zuqc bun mobs, oix zuqc bun ndau wuov nyei gangs. Maaih yietc guanh janx heuc Chads, ih zanc ninh mbuo tiuv daaih heuc Chop, bieqc daaih gunv jienv ndau wuov janx ตำรวจ nyei biauv, zunc ndiqv janx ตำรวจ cuotv nzengc mingh, ninh mbuo gunv nzengc deix dorngx. Hnoi-hnoi muonz-muonz buonv jaax daix jaax jienv yiem. President Trump mbuox ndau wuov nyei mv norm saengv nyei ndau wuov governor caux jienv mv norm mungv nyei mayor gorngv, jauv-muangv caux jauv-kuaeng mbuox gorngv, yie laengz fungx janx-baeng mingh tengx mbuo zunc cuotv deix ndau wuov janx-waaic, dongh wuov zoux cunv zoux waaic nyei mienh liuz wuov bun mbuo haih duqv ndau wuov meih mbuo nyei zoux gong dorngx da'nqaang. Ninh mbuo mbuox ndau wuov President Trump gorngv, meih guen meih nyei sic, mv dungx daaih nyauv yie mbuo, mv dungx daaih guen yie mbuo, yie mbuo mv qiemx zuqc meih. Meih zoux meih nyei gong, yie mbuo zoux yie mbuo nyei gong. Weic hnangv haaix nor? Mienh janx daic camv gau. Ndau wuov yiem ninh mbuo zoux protest cuotv daaih liuz, baeng aengx butv hiaangx gau yiem King County. Ih zanc ndau wuov nyei coronavirus nyei baengc aengx butv hiaangx jienv faaux, camv jienv faaux. Hnangv naaic, maaih camv nyungc mbuo oix zuqc mbungh. Ndau wuov nyei, maaih deix mbuo oix zuqc mbungh ndau wuov cie zong jaax, oix zuqc mbungh janx la'guaih niouv wuov jiex jauv buonv mienh. Zanc ninh mbuo zoux aqv, yiem ziex norm saengv, janx la'guaih niouv cie jiex jauv ndau wuov haaix norm biauv naaic ninh mbuo buonv, ninh mbuo la'guaih buonv jienv mingh. Maaih ziex dauh ndau wuov mv zoux haaix nyungc, yiem jienv nyanc lungh hmuangx hnaangx, haiz congx mbui, aav dangh ninh mbuo hmuangv doic king wuov hmuangx dieh ga'hlen, fu'jueiv domh mienh maaih daic. Naaiv deix jauv maaih camv nyungc benx cuotv mbuo zuqc mbungh. Liuz aeqv, mbuo yaac ndau wuov nyei yietc nyungc mbuo oix zuqc mbungh nyei jauv se gorngv taux jaav buoqc zaangc. Wuov deix naaic maaih camv gau yie mv haih gorngv muonc. Ih hnoi yie oix gorngv taux nyei se yietc nyungc benx jaav buoqc zaangc nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc jaav buoqc zaangc nyei jauv naaiv ninh mv daan hoic taux mbuo nyei sin, mv daan hoic taux mbuo nyei hnyouv, mv daan hoic taux mbuo mv norm ziangh maengc, mv baac ninh haih hoic taux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic ninh gauh longc jienv jiex wuon-baengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, wuon-baengc, haah-baengc, yie-baengc taux zuqc mbuo nyei sin, mbuo daic nor, mbuo yaac duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv baac mbuo nyei sin se daaih ndau wuov gauh mingh biopv gauh mingh liuc leiz mi'aqv. Fai mbuo haih buangh zuqc janx-zaqc luv mbuo, janx-zaqc buonv mbuo, ndau wuov janx-waaic ndau wuov zorqv mbuo nyei maengc, mbuo nyei sei yaac biopv njiec, mv baac mbuo nyei lingh wuonh ninh caux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo zuqc piatv yiem ndau wuov nyei sienx fim nyei jauv, piatv yiem njoux en nor, ndortv nzengc nyungc-nyungc. Weic hnangv nor yie oix dorh mbuo mangc deix taux yietc nyungc mbuo zuqc mbungh se benx njaaux jaav leiz. Yiem lungh ndiev maaih 2000 nyungc buoqc zaangc nyei jauv, 2000 nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Zinh ndaangc nor mbuo zaangc mienv mbuo daaih ndau wuov laaic gorngv kungx maaih nduqc nyungc zaangc mienv nyei jauv hnangv, mv maaih ganh nyungc. Mbuo biaux jienv mingh biaux jienv daaih, za'gau mbuo m'zing nqoi mbuo haiz maaih mienh mbuox mbuo taux buoqc zaangc nyei jauv ziex nyungc ziex nyungc. Mingh taux Janx-Taiv deic mbuo buatc ndau wuov ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv ganh nyungc, yiem Laauh deic mbuo buatc ninh mbuo buoqc zaangc nyungc ganh nyungc. Liuz taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo hoqc jienv mingh, o yo, ih zanc naaiv buoqc zaangc nyei jauv maaih camv gau, maaih liuz 2000 nyungc. Meiv Guoqv ih zanc ninh mbuo zaah daaih maaih 448 kuv zuiz, lengh laanh jaav nyei fin-saeng. Maaih 448 lengh jaav nyei fin-saeng. Ndau wuov nyei maaih ziex dauh se gorngv mbuo oix hiuv nor mbuo bieqc ndau wuov nyei Google mingh mangc mbuo hiuv aqv. Maaih ziex dauh fin-saeng dongh wuov mbuo buatc cuotv donx nernh gau, cuotv TV ndau wuov nyei janx camv gau, ninh mbuo jiu-baang hiaangx gau, ndau wuov ziex waanc nyei jiu-baang, maaih ziex waanc nyei jiu-baang ndau wuov nyei, mv oix gorngv nzengc ninh mbuo nyei mbuox, maaih camv haic. Mbuo Iu-Mienh yaac maaih ziex nyungc buoqc zaangc. Hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo ndau wuov yiem Janx-Laauv deic nor, mbuo kungx haiz hiuv duqv gorngv mbuo zaangc mienv fai zaangc ndau wuov ong-taaix. Mbuo mienh yiem lungh ndiev ih zanc zaangc mienv zaangc ong-taaix camv jiex. Liuz jiex mingh ndau wuov maaih buoqc zaangc Tin-Hungh fai Yesu. Aengx jiex daaih mbuo aengx maaih buoqc zaangc fin-mienh. Ih zanc mbuo mienh tiuv jienv daaih camv jienv daaih buoqc zaangc fin-mienh aqv. Liuz mv daan naaic hnangv, mbuo mienh aengx buoqc zaangc jiem yiem muangx. Mbuo mangc gaax mbuo mienh tiuv nyei jauv hnangv haaix nor. Yiem ndau wuov nyei zaangc mienv fai zaangc ong-taaix, liuz wuov mbuo tiuv daaih maaih deix zaangc Tin-Hungh, maaih deix sienx Yesu, maaih deix jiez gorn zaangc fin-mienh, maaih deix zaangc jiem yiem muangx, maaih deix zaangc miuc-mienv, maaih deix zorqv ndau wuov nyei mbuo ong-taaix daaih yaac zaangc ong-taaix, yaac aengx zaangc ganh nyungc mienv daaih zorpc jienv. Weic haaix diuc? Weic ninh mbuo oix duqv qaqv. Ninh mbuo funx gorngv, meih zaangc yietc nyungc zienh, meih duqv yietc nyungc zienh nyei qaqv. Meih aengx zaangc ganh nyungc zienh, aengx duqv ganh nyungc zienh nyei qaqv. Meih aengx zaangc ganh nyungc zienh, aengx duqv ganh nyungc zienh nyei qaqv. Hnangv naaic, zaangc ziex nyungc zienh naaiv ziouc duqv ziex nyungc qaqv, ziex nyungc ndau wuov za'eix, ziex nyungc fuqv daaih beu mbuo. Aengx mbuo nyei nqorngv-famv hnamv hnangv nor. Liuz ih jaax hnoi mbuo hnyouv mv daan hlo mauv taux seix zaangc nyei jauv hnangv, buoqc zaangc nyei jauv yaac lunc nzengc mv doix dongh wuov zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv jiez gorn buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc taux ndau wuov nyei mbuo mienh ganh sienx fim yiem lungh ndiev zungv mv doix aqv, zungv lunc aqv. Waac, yie dorh mbuo corng deix taux waac naaic liuz mbuo mangc deix taux waac dau. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv haaix nyungc zien fai jaav? Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien fai jaav, haaix nyungc zuqc fai dorngc, haaix nyungc nzengc fai la'hlopv? Naaiv se tengx mbuo corng ndaangc. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien fai jaav, fai haaix nyungc ndau wuov nyei zuqc fai dorngc, fai haaix nyungc nzengc fai la'hlopv. Mbuo naaic fu'jueiv taux nzengc taux la'hlopv nyei jauv dongh wuov ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, ih zanc nyei dauh guangc fun jauv buangv ndau wuov yietc hnyangx hnangv. Ndau wuov nyei dauh guangc fun dorn, meix nyei dorn, caux yie mbuo yiem. Haaix nyungc da'faanh ninh hluo taux ninh nyei buoz, ninh daaih dapv bieqc nzuih mi'aqv. Nzengc yaac baac, hlopv yaac baac, da'faanh ninh nyei buoz nanv zuqc ninh daaih dapv nzuih mi'aqv. Ninh maiv hiuv duqv haaix nyungc nzengc, haaix nyungc la'hlopv. Ndau wuov nyei, ninh nyei buoz nanv haaix nyungc ndongc haaix mv deix ninh yaac dapv bieqc nzuih seix, dapv bieqc nzuih, dapv bieqc nzuih. Hnangv naaic, mbuo oix haih hiuv duqv haaix nyungc zien fai haaix nyungc jaav nor, mbuo zuqc hiuv duqv zien nyei ndaangc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv zien nyei ndaangc liuz wuov dorh zien nyei mingh, dorh wuov jaav nyei daaih beiv mangc, o, naaiv mv zeiz aqv, mbuo cingx daaih haih hiuv. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv haaix nyungc zien nor, nyungc-nyungc naaic meih daaih ndau wuov haiz fih hnangv mi'aqv, nyungc-nyungc meih daaih laaic fih hnangv mi'aqv. Hnangv ndau wuov mienh maaic jiem wuov oc, yie ganh yie mv maaic jiex jiem lorqc. Mv baac dongh wuov ninh mbuo maaic jiem nyei mienh naaic, ninh mbuo haih samx nyei, ninh mbuo buatc gau zien jiem naaic haaix nyungc eix leiz, ninh haaix nyungc setv, naaic ninh mbuo haih samx duqv cuotv gau. Yietv jaav nyei jiem naaic ninh mbuo samx duqv cuotv mi'aqv. Za'gengh mv cuotv nor, mbuo dorh mingh longc douz sinx oc, longc douz buov, buov daaih mangc gaax ndau wuov nyei zien jiem naaic ninh nyei jaax-zinh yiem nyei, ninh mv tuix setv, ninh ndau wuov nyei wuov mv maaih ninh nyei wuom fai ga'naaiv daaih zorc. Hnangv naaic mbuo oix hiuv duqv haaix nyungc jaav, mbuo zuqc hiuv duqv zien nyei ndaangc. Bieqc hnyouv zien nyei liuz aeqv, jaav nyei yietv lorqc zorngc nor, mbuo hiuv mi'aqv, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien nyei nor, haaix nyungc ndau wuov mv zien naaic mbuo mv haih hiuv aqv, weic zuqc mbuo mv maaih yietc nyungc daaih beiv mangc. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv zuqc fai dorngc nyei jauv yaac fih hnangv nyei oc. Oix zuqc hiuv duqv zuqc nyei ndaangc haih hiuv duqv haaix nyungc dorngc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc, ndau wuov dorngc nyei naaic mbuo daaih hiuv aqv, daaih zipv la'guaih gan jienv mingh. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo ei jienv wuov mingh, buatc mienh longc haaix nyungc mbuo longc haaix nyungc, buatc mienh mingh haaix mbuo mingh haaix, buatc mienh zoux haaix nyungc mbuo lomh-lomh nyei zunc gan jienv mingh aqv. Mbuo Iu-Mienh maaih yietc nyungc sienx, mba'hnoi naaiv 6 hlaax ndaamv, 6 hlaax ndaamv mv gaengh lauh jiex daaih nyei dorngx naaiv, ninh mbuo maaih mienh sienx gorngv, ih zanc naaiv COVID-19 naaiv benx lungh zaangc nyei sic, benx gu'nguaaic lungh ndau wuov nyei doz njiec daaih nyei baengc, yiem gu'nguaaic lungh bungx cuotv daaih nyei ndau wuov hieh baengc. Hnangv naaic mbuo ndau wuov nyei oix haih hingh duqv jiex, haih dangv duqv mv deix COVID-19 nyei baengc nor, oix zuqc daix dungz daaih sipv mienv. Ninh mbuo gengh ndau wuov sipv daix dungz camv gau, ndau wuov daix ziex dauh ziex dauh dungz daaih sipv mienv. Ninh mbuo gorngv jienv hnoi dingc jienv hnoi nyei. Mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc zuqc nor, haaix nyungc dorngc naaic mbuo yaac maiv hiuv aqv. Liuz aqv, buatc mienh zoux mbuo yaac zoux aqv, buatc mienh gorngv haaix mbuo yaac gan jienv mingh aqv. Mbuo mienh yietc nyungc aeqv, ndau wuov mau nyei jauv se haiz haaix dauh guai, haiz haaix dauh maaih cong-mengh, haaix dauh gorngv waac daaih kuh muangx, haaix dauh gorngv waac daaih maaih yietc nyeic, haaix dauh gorngv waac daaih haiz gaam nyei, haiz hnangv nyei, haiz zuangv nyei nor, ninh mbuo ziouc mingh sienx wuov dauh loh aqv. Zinh ndaangc mbuo mienh daaih hnangv nor nzipc jienv daaih, dongh mv duqv kauv hoqc wuov deix maaih ziex dauh guai gau, mv duqv hinc ninh mbuo cong-mengh. Aeqv, maaih dauh baav dongh guai wuov deix wuov gorngv cuotv daaih nyei waac maaih eix leiz liuz aeqv, za'naaic bun ziex dauh nzipc jienv zuotc jienv daaih. Yietc aav yaac mv zuqc dorngc gau mv fungc aqv, mv baac nzipc jienv daaih, gan jienv mingh, zunc jienv mingh. Mbuo oix haih hiuv duqv haaix nyungc nzengc fai la'hlopv nor, mbuo oix zuqc dorh mingh bangc njang. Njang tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv haaix nyungc nzengc fai haaix nyungc la'hlopv. Se gorngv mbuo nyei m'zing mangc mangc mv njang nor, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc nzengc haaix nyungc la'hlopv aqv. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo m'zing mbuov fai m'zing maengh nyei mienh dongh mangc mv buatc nyei naaic, mbuo kungx dorh buoz-zaux mingh mbuo hnangv naaic, mbuo gengh mv haih hiuv duqv haaix nyungc nzengc fai la'hlopv, mv haih hiuv. Mbuo oix haih hiuv duqv nzengc fai la'hlopv nyei jauv, mbuo oix zuqc bangc njang. Njang naaic haaix nyungc? Njang naaic haaix dauh? Njang se benx Ziouv Tin-Hungh, se benx Ziouv Yesu. Yiem lungh ndiev mbuo dongh jiex daaih wuov mienh muoz-doic haiz yie zunh doz gorngv taux Tin-Hungh naaic ninh benx njang, yietc an hmuangx yaac maiv maaih yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh mingh taux haaix, njang yiem wuov. Tin-Hungh yiem nyei weic naaic maiv maaih lungh hnoi, maiv maaih lungh muonz, mbuo baac jiex nzung nyei. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ganh naaic benx njang. Liuz yietc diemv hmuangx nyei jauv mv haih caux ninh yiem. Aeqv, njang naaic maaih qaqv gauh henv jiex hmuangx. Maiv gunv ndongc haaix hmuangx, mapv maengh mapv hmuangx nyei, yietv maaih yietc norm njang cuotv daaih, liemh zeih hmuangx ziouc dingx laaih. Naaic mbuo hiuv duqv gorngv, oix haih hiuv duqv nzengc fai la'hlopv, oix zuqc bangc njang. Njang se bangc Ziouv Yesu. Yesu benx Tin-Hungh nyei njang, bungx njiec baamh gen, ziux naaiv norm lungh ndiev hmuangx nyei baamh gen. Yesu se beiv taux njang. Hnangv naaic mbuo oix hiuv duqv haaix nyungc, ndo wuov zien fai jaav, haaix nyungc zuqc fai dorngc, haaix nyungc nzengc fai la'hlopv, mbuo zuqc hiuv duqv zien gorn-buonv yiem haaix, zien sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem haaix, njang dongh haaix dauh, njang dongh haaix nyungc. Ih jaax hnoi ninh mbuo dorh mienh daic mingh biopv, biopv jienv ninh mbuo baqv ndie. Baqv ndie zoux bun wuov dauh mienh nyei sin naaic, ndo wuov nyei ninh nyei sei naaic, ndo wuov ninh nyei ndopv naaic, yiem jienv ninh mv huv. Mba'hnoi haiz maaih dauh ndo wuov janx nor, ninh mbuo dorh ninh mingh biopv duqv 300 hnyangx. 300 hnyangx. Ninh mbuo wetv buangv 300 hnyangx, ninh mbuo wetv ninh cuotv daaih. Wetv ninh cuotv daaih ndau wuov nyei, ninh nyei ndopv naaic daaih corc zeiz yiem naaiv m'nqorngv njiec taux ndiev daaih, ndau wuov ndopv daaih ziangh jienv, ndau wuov buang jienv orv nyei, nyauv nzengc nyei lorqc, nyauv nyuotv nzengc aqv, mv baac daaih buang jienv wuov norm ndau wuov nyei mbungv, buang jienv wuov norm sin nyei mbungv. Mv gunv hnangv nor, ninh nyei nziaamv nqaai nzengc aqv. Ninh nyei orv huv nzengc aqv. Kungx dongh wuov deix ndopv yiem jienv buang jienv sin hnangv. Mv maaih maengc, mv maaih qiex tauv, mv haih gorngv waac, mv maaih longc haaix nyungc, maiv haih zoux yietc nyungc. Koi ninh daaih corc zeiz huonh huonh nyei zueiz hnangv. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo oix siou mbuo norm sin haih siou duqv norm se ndongc haaix lauh, maiv maaih maengc, maiv maaih jaax-zinh. Ziouv Yesu ninh maaih jaax-zinh weic zuqc daic nyei qaqv mv gunv ninh nyei maengc. Ninh daic mingh buo hnoi, ninh paan-nangh daic. Ninh nangh caux mbuo yiem, Singx Lingh caux mbuo yiem. Ninh yiem jienv tin-dorngh, goux gunv jienv Tin-Hungh nyei hungh weic, yaac lungh ndiev yaac yiem jienv Yesu nyei buoz. Hnangv naaic, mbuo oix hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, mbuo oix zuqc dorh mingh beiv taux zien ziangh maengc, zien mou zeiv, zien gorn-ndoqv. Ging-Sou daaih mbuox mbuo yiem Matv^taai Ging-Sou da'7 zaang 15 mingh taux 18 yiemc nor, mbuo mangc Ging-Sou camv deix nyei, gorngv taux norm hoc dauh. Yesu jaax-nziouv mbuo fai jaa-ndaangc mbuox mbuo, mbungh mbuo jiu-baang 2000 lengh hnyangx aqv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Matv^taai Sou da'7 zaang 15 mingh taux 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. 16 yiemc, meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Dongh wuov mbuo buatc yangh wuov deix naaic se yie, ndau wuov nyei, yie zoux nzaangc yangh weic zuqc ninh nyei hniev-soux yiem naaic, maaih ndau wuov yietc nyeic longx nyei ndau wuov waac-nyouz yiem naaic, yie dorh daaih qiuv benx ndau wuov yangh bun mbuo mangc, bun mbuo zieqv duqv nyungc. Mv baac Ging-Sou nyei waac daaih dorh daaih dongh dongh mv tiuv haaix nyungc. 16 yiemc naaic gorngv jienv ninh, meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv lomh njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Mienh muoz oix zuqc samx mangc wuov dauh, ninh gorngv nyei waac, wuov deix mienh ninh zoux nyei sic. Maaih ih jaax hnoi gengh maaih zunh doz mienh hnangv nor, hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor, ih dorh mbuo mangc naaiv, mangc naaiv fangx. Maaih ih jaax hnoi maaih ndau wuov nyei zunh doz mienh dorh Ging-Sou daaih hnangv nor longc. Hnangv jauv wuov Yesu ndau wuov jaa-ndaangc mbungh mbuo, jaa-ndaangc mbenc ziangx mbuox mbuo gorngv, yiem beih zaangc ninh mbuo ndau wuov nyei oix hinc ba'gi yungh nyei hmien. Ba'gi yungh se benx kuh hnamv nyei, benx suonc nyei mienh. Ndau wuov nyei mv benx haaix nyungc lorqc, ndau wuov yie naaiv hnamv mienh nyei mienh, yie naaiv korv-lienh mienh, yie daaih nziaauc meih mbuo, yie daaih mangc meih mbuo, yie dorh jienv zinh nyaanh daaih tengx meih mbuo, meih mbuo qiemx zuqc gomv biauv yie mbuo haih tengx, meih mbuo qiemx zuqc gomv leiz-baaix dorngh yie mbuo haih tengx, meih mbuo qiemx zuqc ndau wuov meih mbuo yiem duqv mungv hlo go haic, jauv zaangc gengh mv benx, jauv waaic camv gau. Ih hnoi yie mbuo mbuox hungh jaa ndau wuov cen jauv zoux jauv-maeng taux meih mbuo nyei laangz daaih, gunv caux yie mbuo bieqc yie mbuo nyei guanh, yie mbuo oix ndau wuov daav naaiv nyungc za'eix, yie mbuo maaih longx haic nyei za'eix, yie mbuo zoux gong caux hungh jaa, yie mbuo ndau wuov mv zeiz beic ndiev zoux nyei sic. Hnangv naaic ndau wuov nyei meih mbuo gunv caux yie mbuo bieqc guanh. Laengz nyei waac longx gau, mv maaih yietc nyungc laengz nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Maiv maaih. Mbuo oix zuqc samx mangc gaax, mv gunv mienh oix laengz nyei waac ndongc haaix longx, ninh mbuo gorngv nyei waac ndongc haaix maaih eix leiz. Nziex beih zaangc haih zuqv jienv ba'gi yungh nyei lui, fai maaih ba'gi yungh nyei hmien, mv baac hnyouv benx hnangv ndau wuov hieh juv nor. Da'nyeic mbuo haih buatc taux Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, ndiangx caux biouv, haaix nyungc ndiangx naaic ninh longx, ninh nyei biouv ninh daaih longx. Se gorngv ndau wuov ndiangx waaic, biouv ninh daaih waaic. Mv gunv ndiangx ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang, ndongc haaix nernh, ninh nyei biouv maiv lamh longc liuz, m'zungh ndiangx yaac baeqc baeqc yiem wuov torngv jauv mv lamh longc. Aengx Ging-Sou aengx mbuox mbuo yiem 17 taux 18 yiemc gorngv, longx caux waaic nyei jauv maiv haih juangc jienv yiem. Njang caux hmuangx maiv haih juangc jienv yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih, mbuo maiv haih dorh hmuangx nyei jauv daaih caux mbuo juangc jienv yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih, dongh ih jaax hnoi corc maaih deix zuqc mienv muoqv, maaih deix zoux bun mienh butv ndin, maaih deix ndau wuov mbeix mbeix mv benx, weic mbuo dorh njang caux hmuangx daaih zorpc jienv. Mbuo nyiemc sienx Yesu mi'aqv. Sienx liuz Yesu, maaih Ging-Sou yiem biauv gu'nyuoz, maaih nzung sou yiem biauv gu'nyuoz, mv baac hnyouv aengx bun ganh nyungc daaih gunv. Ndau wuov nyei mbuo ziangh maengc aengx dorh ganh nyungc bieqc daaih. Mbuo nyei biauv aengx dorh la'hopv nyei ga'naaiv, aengx dorh mienv nyei ga'naaiv fai dorh dongh Tin-Hungh youx nyei ga'naaiv wuov, dorh daaih caux jienv mbuo yiem, zorpc jienv yiem gu'nyuoz. Tin-Hungh nyei njang ziouc yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo dorh hmuangx nyei la'hopv nyei ga'naaiv daaih yiem jienv wuov naaic, ziang naaic ndau wuov zoux bun mbuo nyei jaa-dingh mv sung, zoux bun mbuo nyei jaa-dingh nyauv. Ih jaax hnoi maaih mienh mbeix mbeix mv benx, maaih mienh butv ndin, yie za'gengh maaih butv ndin. Ih zanc mienv muoqv mbuo mienh butv ndin camv yiem lengc jeiv nyei yiem Yietc Naamh Deic-Bung. Ninh mbuo nyei fin-saeng heuc daaih caux yie gorngv waac ziex dauh. Mienv zoux bun mienh maiv zaang. Yie yiem wuov ndau la'guaih caux wuov dauh gorngv waac, caux dauh gorngv waac, maiv maaih mienh caux ninh mbuo yiem wuov. Lungh muonz yiem hmuangx deix ninh mbuo koi gaengh cuotv gaengh ka'ndau mingh, mv hiuv duqv ndau wuov nyaiv taux mbuo ganh nyei sin, maiv haih gengh mbuo nyei sin, mingh liuz ziouc maiv haih nzuonx. Nzuonx daaih ziangh hnoi ziangh muonz nyei gorngv waac caux ndau wuov gorngv haaix nyungc waac yaac maiv hiuv. Ndau wuov nyei kungx wuov dauh mienh ganh hiuv. Maaih deix gorngv cuotv mbuo mienh waac, gorngv cuotv dongh bieqc hnyouv nyei waac daaih, yaac zien-zien wuov dauh mienh nyei cong-mengh mv zeiz dongh naaic. Naaic ganh nyungc bieqc ninh mingh dorh ninh gorngv waac. Aengx maaih yietc laangz mbuo mienh yiem Jiex Zei Guoqv ziangh laangz mienh butv ndin, zuqc mienv muoqv butv ndin. Njang caux hmuangx maiv haih juangc jienv yiem, mienh muoz-doic. Tin-Hungh benx njang, Yesu benx njang. Aeqv, hmuangx nyei jauv se beiv taux mienv nyei jauv, beiv taux zuiz nyei jauv. Nyungc-nyungc dongh Ging-Sou zorng, Ging-Sou hanc, Ging-Sou heuc mbuo mbungh, heuc mbuo simv wuov, mbuo maiv haih simv deix. Mbuo dorh bieqc mbuo nyei biauv, mbuo dorh bieqc mbuo nyei laangz daaih, mienv zungv oix gan jienv daaih, mienv zungv oix zunc jienv mingh. Yie jangx taux zinh ndaangc yie mbuo yiem ศูนย์อพยพ, yie mbuo nyei youh diex ninh longc, ninh gan sieqv daaih liuz, ndau wuov nyei oix zuqc cuotv ndau wuov nyei naaic ศูนย์ mingh njiec wuov ndiev คลองลาน ndau wuov จังหวัดกำแพงเพชร. Ninh ndau wuov ziouc ninh nyei m'sieqv dorn liuz, yie nyei diex ninh haiz maaih nduqc dauh youz hnangv, maaih i dauh lorqc, maaih dauh se ndau wuov mingh buonv orv, mingh caaiv zuqc janx-lomc ninh mbuo an ndau wuov za'daanx fai ระเบิด fai, za'naaic mingh caaiv zuqc za'naaic mbeux daaih ndau wuov nyei dangc ninh aengx caux dangc ndau wuov ga'hlen mienh mun baac ninh ganh dangc daic aqv. Liuz zengc nduqc dauh youz hnangv nyei diex gorngv maiv haih guangc jienv ninh ganh mingh, oix ndongc haaix yaac oix zuqc mingh. Naaiv ninh mingh caux ninh mbuo yietc laangz mienh yiem jienv, yiem jienv liuz naaic laangz mienh naaic maaih janx-daic maaih yiem-yaangv daaih nyauv ninh mbuo lungh muonz naaic, janx-daic ndau wuov nyei fai yiem-yaangv bieqc daaih zunc dungz longx faaux jiex, longx njiec ndiev, zunc juv daaih tiux bieqc gu'nyuoz gen caux mienh bueix bieqc mienh nyei ndau wuov gu'nyuoz gen mingh weic zuqc yiem-yaangv gengh ciouv gau hnangv nor zunc ninh mbuo. Liuz yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh yiem wuov jiex ศูนย์ dongh norm ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng dorh yie mbuo sienx janx daaih. Nqa'haav yie mbuo ndau wuov gan jienv nyei youh diex mbuo mingh, mingh taux wuov mingh, ninh mbuo, yie mbuo mingh bueix ninh mbuo nyei laangz. Yie mbuo daaih maiv maaih biauv maiv dorngx maiv haaix nyungc, mingh bueix zuov lorz ndau, lorz dorngx zoux ndeic. Aengx mingh taux ninh mbuo bueix, bueix yietc muonz, i muonz liuz aeqv, ziouc haiz mienh zinh jienv daaih naaic. Naaic gaax, a'hmuangx yie mbuo mbeix mbeix gorngv, maaih mienh bieqc norm laangz daaih. Maaih mienv oix bieqc norm laangz mv baac maiv haih bieqc. Maaih norm njang nor, njang haic, aengv jienv ninh mbuo, dangv jienv ninh mbuo, ninh mbuo oix bieqc norm laangz ninh mbuo maiv haih bieqc. Naaic gaax haaix nyungc naaic zinh jienv naaic jienv mingh. Naaic gaax maaih haaix nyungc siang nyei jauv, maaih haaix nyungc ndau wuov mienh daaih mbuo norm laangz zinh jienv naaic mingh naaic daaih, yie mbuo nduqc buonc mienh sienx Tin-Hungh mienh mingh caux ninh mbuo bueix yiem norm laangz. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei njang yie mbuo zungv maiv baengc hiuv duqv nyei deix. Norm ziangh hoc cuotv sienx Tin-Hungh hnangv naaic haaix lauh, Tin-Hungh nyei njang caux yie mbuo yiem jienv nyei. Tin-Hungh nyei njang mingh taux haaix, mienv buatc, mienv yaac oix zuqc mbuoqc. Mienv buatc, mienv yaac oix zuqc gamh nziex. Mienv buatc, mienv yaac oix zuqc gueic njiec baaix Ziouv Yesu. Hnangv naaic mienh muoz-doic, se gorngv yiem meih mbuo nyei laangz, yiem meih mbuo nyei mungv, yiem meih mbuo nyei biauv, maaih mienh butv ndin, maaih laangz zaangc mienh butv ndin, weic zuqc hmuangx nyei qaqv gunv jienv, njang maiv duqv bieqc daaih ziux. Se gorngv njang duqv bieqc daaih ziux jienv meih nyei maengc, njang bieqc daaih ziux jienv meih nyei hmuangv doic, njang bieqc daaih ziux jienv meih mbuo nyei laangz, mv deix jauv naaiv maiv maaih. Weic zuqc mienv naaic benx yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec nyei fin-mienh. Tin-Hungh zeix daaih mienv naaic, mienv maiv gauh henv Tin-Hungh weic zuqc benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Nyungc-nyungc dongh ninh nyei Ziouv zeix daaih naaic, dongh zeix daaih nyei maiv gauh henv jiex dongh ninh nyei Ziouv dongh zeix ninh wuov dauh. Mbuo buatc yiem Ging-Sou camv gau, mienv ndo wuov muoqv mienh butv ndin, mienv ndo wuov zoux bun mienh laengh gaengh gaengv nyei zorqv la'bieiv gaatv sin nzangv cuotv camv gau mingh yiem ndo wuov janx-daic ndo wuov gemh, loz-hnoi heuc taux hmuangx, lungh muonz heuc taux lungh njang. Buatc jienv Yesu hnangv, tiux mingh Yesu nza'hmien gueic njiec baaix Yesu. Hnangv naaic, mienv nyei jauv maiv maaih ndie-sai, maiv maaih ndie eix, maiv maaih haaix nyungc sipv mienv nyei jauv haih hingh duqv jiex. Weic zuqc sipv mienv nyei jauv hnangv nor, mbuo daaih aengx mingh gox wuov dauh mienv, mienv aengx mingh caux mbuo ganh mienv gorngv waac hnangv. Ndo wuov nyei mienv zoux nyei sic, mbuo aengx mingh sipv mienv bun mienv, liuz gox ganh dauh mienv daaih, Ov, meih nyei ndo wuov mienh muoz fai meih nyei ndo wuov mienh fai meih nyei baeng-maanh fai meih nyei haaix dauh fai daaih nyauv yie mbuo, tov meih mingh mbuox ninh duqv nyauv yie mbuo nor hnangv. Naaiv maiv tengx haaix nyungc, maiv maaih qaqv haaix nyungc. Nduqc nyungc qaqv se Tin-Hungh dongh zeix ninh wuov daaih, dongh zeix ninh wuov dauh wuov haih hatc ninh, kungx zien leiz haih hatc ninh hnangv. Hnangv naaic se gorngv mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh daaih corc maaih mv deix jauv la'nyauv yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun cing gorngv meih corc dorh hmuangx nyei jauv bieqc meih nyei maengc, meih dorh hmuangx nyei jauv bieqc meih nyei ndo wuov hmuangv doic. Maaih nyungc baav ndo wuov mv zeiz mienv nyei jauv mv baac haih benx ndo wuov la'hlopv nyei. Maaih norm nyungc zeiv, yie aengx mbuox mbuo, mba'hnoi nor yie mbuo nyei biauv wuov maengx ga'hlen maaih buonc janx nor, ninh mbuo mv cingv janx daaih dorh ninh mbuo nyei la'fapv mingh guangc. Ninh mbuo ganh siou, siou la'fapv naaic siou gau camv gau, liuz ninh mbuo ganh bienh mingh guangc. Aeqv, kungx nor siou siou ninh la'fapv an ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang biauv wuov, janx waac heuc backyard wuov, mbuo mienh waac heuc biauv-nqaang. An gau ndo wuov nauz daaih camv gau, liuz nauz za'naaic aengx bieqc yie mbuo nyei biauv daaih, gengh haiz youx gau. Liuz wuov, mingh maaiz ga'naaiv daaih gapc yaac gapc maiv hingh. Jiex jiex haic yie mingh maaiz ndie daaih doqc, maaiz ndie daaih doqc. Liuz wuov i ziex hlaax nyieqc sekv nzengc mingh aqv. Yiem yiem aqv, weic wuov norm gorqv huonh huonh, wuov norm gorqv huonh huonh, wuov norm gorqv huonh huonh. Hmuangx doic, wuov haaix dauh yaac gorngv zueiz, haaix dauh yaac gorngv biauv zueiz. Haaix ndau gu'nguaaic mbienv mangc nzengc mv maaih. Liuz zorqv ga'naaiv buang nzoih nzengc hmien njiec ga'ndiev, ndo wuov dauh ndiev dongh mbuo naaiv bung se ninh mbuo zoux daaih ga'ndiev maaih crawl space maaih dorngx bun mbuo nyorng bieqc mingh, ndo wuov mangc nyei. Zorqv lui-houx zuqv nzoih, zorqv lui-houx ziux dangh nzoih liuz, nyorng njiec ga'ndiev, biauv ga'ndiev mingh, zimh jienv mingh lorz, mba'zorng hnomv jienv mingh lorz, buatc nauz daic ga'ndiev ni. Nauz daic ga'ndiev pangh ndiev, daaih zungv huv zueiz nzengc aqv. Liuz zuqc aengx buang jienv mba'zorng aengx nzauz deix nauz daaih, daaih ndo wuov nyei mv oix gorngv gauh muonc aqv, nzauz daaih mingh guangc nzengc, aengx zorqv ndie fuqv jienv, aengx zorqv ga'naaiv ndaang fuqv jienv liuz, cingx daaih deix zueiz nyei nziaaux cingx daaih biaux nzengc mingh. Zeiz nor daaih zueiz gau ziangh biauv mienh ndo wuov siouc duqv. Zuiz naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Gu'nguaaic wuov nzangc longx nyei, nzengc nyei, mv baac ga'ndiev wuov nzangc maaih ndo wuov nyei nauz daic, maaih ga'naaiv huv yiem wuov, congx faaux gu'nguaaic ziangh biauv mienh zueiz nzengc diev mv duqv. Zuiz yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv zorqv cuotv mbuo nyei maengc, mbuo siou jienv zuiz yiem ndo nyei, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv, ga'nyiec mienh mv buatc, mv baac ninh nyei gu'nyuoz congx jienv mbuo, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo ndo wuov nyei aengx zoux cuotv zueiz nyei nziaaux. Mbuo zueiz nyei nziaaux naaic hnangv nor, mbuo gorngv nyei waac mv yungz mienh zueiz nyei nziaaux. Mbuo qiex jiez beqv hemx mienh mborqv mienh zoux cunv zueiz nyei nziaaux. Mbuo aengx mingh zoux zingx nyungc waaic nyei jauv zueiz nyei nziaaux. Hnangv naaic, mbuo oix haih duqv mbuo nyei biauv sung nzengc mv zueiz, gengh oix zuqc zaah mangc gaax maaih haaix nyungc benx zueiz nyei jauv, benx zuiz nyei jauv yiem mbuo nyei ziangh maengc fai yiem mbuo nyei hmuangv doic nyei fai. Maaih deix dorh zuiz bieqc daaih bingx jienv biauv gu'nyuoz, dorh la'hlopv nyei ga'naaiv daaih bingx jienv nyei biauv gu'nyuoz. Hnangv nor, Yesu mbuox mbuo oix zuqc mbungh yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc wuov oc, hieh juv zuqv jienv ba'gi yungh nyei lui. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh fin-saeng lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung, dongh ninh mbuo Jehovah Witness wuov guanh, zoux nyungc gong liouc gau, mingh ngaengv gaengh, mingh lorz mienh, mingh ndo wuov zunh kuv fienx bun mienh naaiv, ninh mbuo gengh zoux duqv liouc gau weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo yietc zei zoux gong camv, ninh mbuo yietc zei duqv zingh nyeic camv yiem tin-dorngh. Ih zanc maaih deix ninh mbuo gengh hnangv nor ndo wuov, Jaav nyei fin-saeng maaih deix butv zoih gau mv fungc yiem Meiv Guoqv deic-bung. Liuz mbuo tengx mienh daux gaux yiem phone, se gorngv meih oix duqv meih nyei baengc longx nor, meih oix zuqc fongc horc mbu'naaiv mbu'naaiv cin nyaanh daaih bun Tin-Hungh. Liuz meih nyei deix nyaanh naaiv, liuz wuov jaax mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh ceix Tin-Hungh nyei guoqv, mingh tengx ganh dauh. Ninh mbuo haih gorngv gau, gorngv daaih wuov maaih eix leiz gau. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv, o, ih zanc meih benx jienv norm baengc naaiv, mv lauh oix longx aqv, mv baac ndaangc oix longx nor, maaih mienh yiem ganh norm guoqv, ninh mbuo jomc, ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh, ninh mbuo oix zuqc ndo wuov nyei, maaih mienh fongc horc nyaanh daaih ninh mbuo mingh tengx mv deix mienh hnangv naaic. Meih fongc horc duqv mv daaih nyei nyaanh naaiv, yie mbuo dorh mingh longc tengx ganh dauh. Aengx nduov mienh daaih fongc horc, fongc horc nyaanh bieqc liuz aeqv, duqv ninh mbuo nyei baengc longx. Maaih naaiv nyungc fin-saeng hnangv nor nduov. Maaih camv gau. Hnangv naaic Yesu, 2000 lengh hnyangx, mbungh mbuo donv mbuo, ih zanc nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc, yaac haaix yaac mv pioux. Ih zanc mv deix biei kuaaiv fangx mbuo mbuo mangc, yietc zungv ba'gi yungh nyei lui, ba'gi yungh nyei biei, mv baac gu'nyuoz hnyouv benx hieh juv hnangv nor. Ih jaax hnoi nyei fin-saeng maaih camv gau. Maaih deix fin-saeng caux mbuo juangc sienx fim fih hnangv nyei, juangc dongh wuov buonv Ging-Sou longc, longc qaqv kuinx jiu-baang mienh fongc horc, fongc horc, fongc horc. Yietc jiu-baang mienh zeiz fongc horc camv, ninh mbuo nyei ndo wuov nyaanh hlaax yaac zeiz hnangv faaux. Jiu-baang mienh yaac zeiz fongc horc camv, ninh mbuo nyei nyaanh hlaax yaac zeiz hnangv faaux. Maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo nyei mauv naaic hnangv nor. Aapv mienh, kuinx mienh, maaih deix naaic ndo wuov 10 buonc baeqv naaic meih oix zuqc bun. Se gorngv haaix dauh mienh mv bun 10 buonc baeqv, ndo wuov nyei yietc nzunc i nzunc liuz ninh mbuo mbuox liuz meih, meih mv ei naaic bun nor, ninh mbuo tiuv meih nyei mbuox cuotv. Ninh zorqv meih nyei mbuox cuotv nyei oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Meih mv ei jienv 10 buonc baeqv hlaax hlaax nyieqc bun nor, ninh mbuo tiuv meih nyei mbuox cuotv, ninh mbuo mv funx meih benx member, ninh mbuo zungv mv longc meih daaih nor baaix dorngh. Liuz gorngv meih maiv ei jienv Ging-Sou zoux, meih maiv ndo wuov nyei yangh horpc nyei zien leiz hnangv naaic, meih daaih la'nyauv yie mbuo jiu-baang, meih daaih zoux waaic nyei nyungc zeiv bun ganh dauh zuotc hnangv naaic, yie mbuo mv longc meih. Ninh mbuo funx gorngv hnangv wuov yietc ndaan apple, maaih yietc norm apple waaic, ninh nor mbuo mv zorqv norm apple guangc nor, dangh ziangh ndaan ninh huv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor njaaux. Hnangv naaic, meih maiv ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, meih maiv fongc horc bun Tin-Hungh, meih beiv hnangv wuov norm apple huv nor, dangh zoux bun yietc zungv ziangh ndaan nyei apple huv waaic nzengc. Hnangv naaic yie mbuo zuqc zorqv meih cuotv ndaangc. Liuz zoux bun wuov deix member yiem njiec nyei, o, zien nyei haiz maaih eix leiz aqv, make sense haic aqv. Mbuo yiem njiec naaiv benx wuov maaih sienx fim nyei mienh, mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh. Ni, ih jaax hnoi maaih ndo wuov mienh hnangv nor njaaux, maaih fin-saeng hnangv nor njaaux. Yesu cingx daaih jangx mbuo mangc yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 wuov, mbuo mangc mv kuaaiv fangx yaac aengx mbuox mbuo, mv kuaaiv fangx aengx mbuox mbuo gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Mv kuaaiv fangx gengh tengx mbuo bieqc hnyouv longx gau. La'guaih zorng jienv liuz nduov ba'gi yungh gan ninh mbuo loh, naaiv mbuo nyei Ziouv aac, zorqv ndau lui zuqv jienv. Zien-zien nyei hnyouv aac, maaih hieh juv nyei hnyouv nduov ninh mbuo mingh hoic. Zien ba'gi yungh Ziouv se haaix dauh? Se Ziouv Yesu ganh. Yo^han Sou da'10 zaang 11 taux 18 yiemc, Yesu mbuox mbuo gorngv ninh se benx zien ba'gi yungh nyei Ziouv. Ba'gi yungh yaac hiuv duqv ninh nyei qiex. Ninh yaac hiuv duqv dauh dauh ba'gi yungh. Maaih dauh dingx laaih, ninh guangc jienv wuov deix 99 dauh aengx mingh lorz taux buatc dongh dingx laaih wuov dauh. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev benx yietc fingx zoqc haic nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo, ninh daaih lorz mbuo. Ninh daaih lorz buatc mbuo Iu-Mienh. Aeqv, maaih deix gan ninh, maaih deix caux zinh mv gan, caux zinh hnyouv ngaengc mv gan ninh. Matv^taai Sou 24 zaang da'4 taux da'5 mbuox mbuo gorngv, Yesu aengx borqv jienv ninh mbungh nyei waac mbuox taux mbuo gan ninh nyei mienh. Yesu gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Yesu mbuox mbuo, ih jaax hnoi maiv dungx mingh sienx gorngv haaix dauh mienh gorngv, O, yie mbeix mbeix, yie mbeix buatc gorngv, ndo wuov nyei Tin-Hungh mbuox yie, Tin Tin-Hungh mbuox yie gorngv, mbuo taux haaix norm hnoi haaix norm zanc wuov lungh ndiev oix jiex, haaix norm hnoi haaix norm zanc wuov Tin-Hungh oix daaih yienc baamh gen liuz, mienh haih duqv longx haih duqv njoux nor, oix zuqc da'yietv hnangv nor zoux, da'nyeic hnangv nor zoux, da'faam hnangv nor zoux, oix zuqc daaih gan jienv yie. Liuz yie dorh meih mbuo weic zuqc kungx yie caux Tin-Hungh haih jiu tong hnangv, kungx Tin-Hungh ganh jiu tong caux yie hnangv. Yie maaih cing-nzengc nyei maengc, yie maaih horpc nyei maengc caux Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh mbuox yie hnangv. Meih mbuo naaic maiv cing-nzengc, mv zuqc ndau wuov nyei mingh muangx ganh dauh aqv. Ndau wuov daaih gan yie duqv. Ging-Sou yaac dongh yie mbuo longc mv buonv Ging-Sou gauh zien jiex, gauh zuqc jiex. Ganh buonv Ging-Sou naaic mv lamh longc guangc aqv. Hnangv Janx-Kaeqv deic-bung ih zanc ndau wuov nyei ninh mbuo hungh jaa mbuox baeqc fingx mienh gorngv, se gorngv haaix dauh oix ndau wuov doqc Ging-Sou nor, oix zuqc doqc dongh wuov hungh jaa fiev daic nyei wuov buonv Ging-Sou. Hungh jaa fiev nyei Ging-Sou se dongh wuov ninh mbuo haih hatc duqv baeqc fingx njiec dongh ninh mbuo oix nyei wuov deix ninh mbuo fiev deix. Yietc zungv dongh zien leiz, dongh wuov doix-dekc zuqc hungh jaa nyei buoqc zaangc nyei jauv fai hungh jaa nyei sienx wuov deix ninh mbuo zorqv cuotv nzengc. Baeqc fingx mienh oix doqc nor doqc naaic buonv sou, oix sienx nor sienx gan naaic buonv sou. Maaih ziex nyungc oix benx cuotv daaih hungh mbuox mbuo. Maaih mienh oix gorngv, yie ndau wuov nyei duqv faaux lungh mbu'ziex hnoi mbu'ziex nzunc njiec daaih. Maaih deix mienh gorngv, yie duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv, yie duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov. Yesu duqv mbuox mbuo gorngv, faix fim, faix fim, mbuo baamh mienh dauh dauh naaiv benx zuiz-mienh. Mv maaih haaix dauh ndau wuov haih faaux lungh aengx njiec daaih, haih faaux lungh aengx njiec daaih. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv hnangv naaic. Mbuo la'guaih seix mangc gaax, mbuo ndau wuov nyei, ninh mbuo jiex daaih mv gaengh lauh naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo ndau wuov fungx ndau wuov nyei janx faaux gu'nguaaic mingh mangc ndau wuov nyei, faaux taux gu'nguaaic hlaax mingh guinh mangc ndau wuov lungh ndiev. Yietv faaux hlang deix hnangv, mbuo mv maaih tauv qiex nyei ga'naaiv gaux naaic, faaux hlang deix hnangv mbuo nyei qiex zunc. Mbuo njiec ndoqv, mbuo njiec ndoqv aengx ndo diqv dien dongh wuov mbuo pou-tong tauv gueix nyei qiex hnangv. Meih nyei m'normh nyingh nyei dangh meih nyei m'normh gingx mbeux, meih njiec taux ga'ndiev laatc namx cung meih nyei buonv-sin tiuv mv hingh meih daic, meih mba'nziu ngaengc daic. Baamh mienh maiv haih la'guaih hnangv nor, faaux lungh njiec, faaux mingh njiec, faaux mingh njiec. Maiv nzang nyei mienh gorngv naaic nyungc waac. Nzang nyei mienh maiv gorngv naaic nyungc waac. Hnangv naaic, Ging-Sou jiex ndaangc mbuox ziangx mbuo gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv. Maaih deix ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih gorngv. Maaih deix ninh mbuo gengh dorh Ging-Sou nyei waac gorngv. Caux zeiz longc Yesu nyei mbuox daux gaux, za'gengh longc mbuo mv buonv Ging-Sou naaiv. Mv baac Yesu gorngv oix zuqc samx mangc dauh mienh nyei biouv. Oix zuqc samx mangc mienh zoux nyei biouv. Yesu ging mbuo oix zuqc faix fim taux jaav nyei njaaux, maiv dungx zoux normh heng. Ih jaax hnoi mbuo mienh yietc fingx benx normh heng haic. Haiz mienh gorngv deix haaix nyungc kuh muangx deix, njongc deix mingh muangx loh, lomh jiex naaiv. Haaix dauh mienh gorngv wuov nyungc haiz kuh muangx deix, lomh jiex wuov. Wuov zanc yie mbuo yiem Oroville, ndau wuov nyei maaih ziex dauh jangx duqv, ndau wuov leiz njiec mbuo jangx duqv. Yiem wuov ndiev Sacramento maaih dauh janx nyei maaz, ndau wuov maa-baeqc, ndau wuov nyei biaux mingh, nqa'haav ninh mbuo mingh ganh dauh ndau wuov nyei lorh buatc-daix, ninh mbuo zorqv an jienv ninh mbuo nyei laangc. Liuz wuov, mienh camv gorngv, O, naaiv lungh zaangc bungx njiec nyei maaz, oix zuqc mingh baaix. Yiem Oroville, yiem Sacramento nyei mienh daaih mingh baaix dauh maa-baeqc, ndongc haaix go yaac mingh baaix dauh maa-baeqc. Gengh maiv mengh baeqc. Mbuo mienh naaiv gengh normh heng haic. Hnangv gorngv taux mba'hnoi luoqc hlaax wuov, lungh zaangc bungx njiec nyei ndau wuov nyei baengc, mbuo oix zuqc daix dungz daaih ndau wuov gaanv jienv sipv mienv, nqaeqv jienv deix hieh baengc. Se gorngv lungh zaangc bungx njiec nor, maiv maaih yietc nyungc, maiv maaih yietc dauh haih nqaeqv jienv. Taux dauh zuqc nzengc, meih mingh nqaeqv gaax ndau wuov nyei njaaux, njaaux-jieqv daaih nyei dorngx, ninh buonc nyei dorngx naaic, ninh daaih ei naaic jauv buonc mingh. Douz jauv gan wuov daaih, ninh daaih ei naaic ziec jienv mingh. Tsunami daaih, meih oix sipv mienv ndongc haaix sipv, meih zoux ndongc haaix zoux, ninh tsunami taux ninh daaih jiex nzengc. Hnangv naaic, lungh zaangc zoux nyei jauv hnangv mba'hnoi nor, mba'hnoi ziux taux haaix nyungc-nyungc duqv nzengc. Se gorngv lungh zaangc zoux nyei jauv yie mbuox mbuo, mbuo yietc zungv daic nzengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo maiv maaih leiz-baaix yiem naaiv, maiv maaih haaix dauh ziangh yiem naaiv lungh ndiev, weic zuqc maiv maaih ndie ei. Janx-morz ganh yaac daic camv, nurse yaac daic camv, hungh lungh zaangc bungx njiec nyei ndie, ndau wuov hieh baengc nor, dauh dauh oix zuqc tauv qiex, dauh dauh oix zuqc ndau wuov nyei zipv nziaaux yiem naaiv. naaiv lungh ndiev. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv daic nzengc mi'aqv. Hungh heic nyei bieqc hnyouv. Mv baac mbuo mienh m'normh hei, haiz mienh gorngv hnyouv kuh muangx nor, lomc mingh wuov bung, lomc mingh wuov bung. Mbuo Iu-Mienh m'normh hei haic. Laengz zingh yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor benx m'normh hei nyei mienh. M'normh hei muangx Tin-Hungh nyei waac horpc nyei. Haiz mienh zunh doz yiem haaix, haiz mienh njaaux taux zien nyei jauv, longx nyei jauv, mbuo m'normh hei gaanv jienv mingh muangx, longx haic, horpc haic. Mv baac mv zeiz zoux m'normh hei mingh benx ndau wuov la'fapc tongv. Mbuo mv haih horpc zuqc dorh mbuo nyei m'normh benx la'fapc tongv mingh zaeng waaic la'hlopv nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh sienx Tin-Hungh daaih, mv baac maaih qangx aengx dorh mbuo nyei m'normh mingh zoux ndau wuov la'fapc tongv, mingh dapv jaav nyei jauv, mingh dapv jaav nyei njaaux, daaih zoux hoic mbuo nyei sienx fim, zoux nyanv mbuo nyei sienx fim, zoux hoic mbuo nyei lingh wuonh. Maaih deix oix longc Yesu nyei mbuox caux Ging-Sou nyei waac nduov mienh, maaih camv haic mbuo, ndau wuov camv nzengc. Maaih mienh oix dorh zinh nyaanh, oix dorh qaqv za'eix benx laengz nyei waac nduov mienh muangx caux gan ninh mbuo. Mbuo ganh mienh naaiv zungv maaih camv. Ih hnoi maaih mienh oix haiz yie deix waac yie a'hneiv bun haiz. Mbuo ganh mienh zungv maaih laengz waac bun mbuo mienh. Gorngv yie mbuo haih mbuox hungh jaa, gorngv siang-leiz-baaix dorngh bun mbuo, yie mbuo haih mbuox hungh jaa, ndau wuov nyei zoux jauv jauv-maeng taux meih mbuo nyei biauv, taux meih mbuo nyei laangz. Yie mbuo haih mbuox hungh jaa fungx nyungc, fungx nyungc, fungx nyungc daaih tengx mbuo. Yie mbuo nyei dorn yaac hlo, yie mbuo yaac haih tengx zoux ziex nyungc. Setv mueiz daaih, ziex norm leiz-baaix dorngh zuqc setv nqaang nzengc. Ih zanc ninh zungv maiv haih gapv doic zoux leiz-baaix. Yie gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei jauv. Se gorngv mbuo benx beih zaangc huiv njuotv, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc za'gengh kouv haic. Mbuo haih nduov duqv mienh taaih mbuo norm ziangh hoc, mbuo haih nduov duqv mienh sienx mbuo norm ziangh hoc duqv nyei lorqc. Mv baac taux mbuo buangh Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo maiv haih sienx, maiv haih biatv mv ndutv deix. Mbuo mangc Ging-Sou, Yo^han, Bide, Yu^ndaa, ziex dauh ninh mbuo gengh fiev sou, longc nzengc hnyouv fiev sou njaaux jiu-baang mienh, donv jiu-baang mienh mbungh taux jaav nyei jauv. Maaih ziex buonv ndau wuov Ging-Sou ziex norm dorngx njaaux taux mv deix jauv. Baulo yaac lengc jeiv nyei fiev nqa'haav laai wuov zeiv fienx daaih donv E^fe^so jiu-baang. Yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 mingh taux 30, ninh hnangv ndau wuov, ninh gorngv camv nyei yiem norm dorngx. Liuz jiex mingh ninh aengx fiev sou daaih bun Lomaa ndau wuov nyei jiu-baang yiem 16 zaang 17 mingh taux 18 yiemc, ninh hnangv nor gorngv, Gorx-youz aac, yie tov, Baulo siangx oix zuqc tov jiu-baang nyei, weic zuqc jiu-baang hnyouv ngaengc haic. Ninh siangx oix zuqc tov jiu-baang, yie tov meih mbuo mbungh jienv dongh nduov mienh bun nqoi wuov deix mienh. Se gorngv haaix dauh mienh bieqc meih mbuo jiu-baang mingh nduov meih mbuo bun nqoi, nduov meih mbuo hmuangv doic caeqv nqoi, nduov mienh ndau wuov nyei maaih jienv jiu-baang liuz aengx mingh maeqv ninh nyei jiu-baang, hnangv naaiv ninh oix zuqc mbungh longx. Ninh mbuo oix nduov meih mbuo sienx dorngc, maiv doix meih mbuo hoqc jiex nyei leiz. Oix zuqc simv nqoi ninh mbuo, weic zuqc naaiv nyungc mienh maiv fu-sux mbuo nyei Ziouv Giduc. Ninh mbuo kungx douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo gorngv waac mbiaangc, waac gaam, nduov mienh hnyouv liangv nyei sienx, nduov hnyouv liangv nyei mienh. Yesu mbuox ziangx mbuo mi'aqv, yiem naaiv mbuo hlauv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo biaa kang jauv-louc. Da'yietv, ndau wuov nyei mbungh longx nduov mienh bun nqoi nyei mienh. Ih jaax hnoi maaih mienh oix bieqc jiu-baang daaih nduov jiu-baang mingh sienx mingh gan ninh mbuo. Ninh gorngv ninh mbuo nyei naaic gauh zuqc, ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic gauh zien, ninh mbuo daux gaux yaac gauh lingh, zorc baengc nyei jauv yaac gauh longx. Da'faanh gorngv deix mbuo mienh maaih, yie mbuo maaih i nyungc yungz duqv zuqc mbuo mienh nyei hnyouv. Da'yietv, gorngv gan ninh mbuo butv zoih, fai ninh mbuo tengx nyaanh, duqv zingh duqv nyaanh naaiv yietc nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic nyungc zorc baengc longx. Mv deix i nyungc naaiv, haih gorngv haih nduov nyei mienh nor, meih mingh mienh jomc nyei deic-bung wuov, hungh heic nduov ninh mbuo sienx meih aqv, gan meih aqv. Weic zuqc dauh dauh qiemx zuqc zinh nyaanh, dauh dauh yaac maaih baengc yaac oix duqv baengc zorc longx. Ni, ninh mbuo guai gauh dorh mv deix i norm za'eix mingh nduov mienh, mingh yuoqc mienh. Mbungh longx taux bun nqoi nyei eix leiz, nduov mienh sienx dorngc leih nqoi zien leiz, oix zuqc simv nqoi ninh mbuo. Maaih sienx dorngc camv, ih jaax hnoi mbuo mienh maaih sienx dorngc camv, weic zuqc zuqc mienh mingh nduov. Ninh mbuo maiv fu-sux mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo dorh haaix nyungc za'eix daaih, dorh haaix nyungc daaih mbuox mbuo, mv zeiz gorngv taux Yesu nyei mengh, mv zeiz gorngv taux Yesu nyei mbuox. Naaic mv zeiz benx mbuo nyei guanh. Mv gunv ih jaax hnoi ninh mbuo dorh Yesu nyei mbuox, dorh Yesu nyei mengh daaih gorngv, mbuo zungv oix zuqc faix fim, zungv oix zuqc samx mangc gaax za'gengh fai ninh mbuo kungx dorh Yesu nyei mbuox, dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc hnangv, fai za'gengh ndau wuov zoux nyei jauv naaic doix Ging-Sou nyei fai, oix zuqc samx gauh ndo naaic. Ninh mbuo kungx douh ganh duqv longx. Ih jaax hnoi dongh wuov jaav nyei fin-saeng naaic, ninh mbuo nyei mouz deic se douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo gorngv waac mbiaangc, gorngv waac gaam, nduov zuqc hnyouv liangv nyei mienh. Jangx yie gorngv taux mbuo mienh maaih i nyungc aqc bun mbuo, yietc nyungc se m'normh heng. Da'nyeic nyungc hnyouv liangv. Hnyouv liangv naaiv mv zeiz gorngv hnyouv liangv daaih ndau wuov maaih haaix nyungc ndau wuov nyei gorngv cuotv gorngv cuotv gorngv cuotv nzengc, mv zeiz hnangv nor. Mv baac hnyouv liangv se hungh hec bun mienh nduov nyei wuov nyungc mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh yaac maaih hungh hec zuqc mienh nduov. Ging-Sou mbuox jienv hnangv wuov, mbuo nyei fin-saeng zunh doz hnangv wuov, zunh hnangv wuov njaaux mbuo, mv baac mv kuv muangx. Ganh dauh gorngv daaih nyei waac gauh kuv muangx, laengz nyei waac gauh camv, gauh tengx duqv longx, ziouc gan ninh mbuo, gan ninh mbuo. Yiem ganh norm guoqv maaih gauh camv jiex. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 taux 30 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz, nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Naaiv Baulo gorngv nyei waac. Baulo hiuv duqv dongh yie caux meih mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, yie hnoi-hnoi muonz-muonz caux mbuo borngz mv deix sic, hnoi-hnoi muonz-muonz caux mbuo doix-dekc taux mv deix jaav leiz. Haaix dauh jaav nyei jauv yie caux ninh mbuo doix-dekc, ninh mbuo mangc yie mv fam weic ninh mbuo zong yie, ninh mbuo oix daix yie zoux ziex nyungc. Mv baac yie hiuv nyei, Baulo gorngv yie hiuv nyei. Da'faanh yie maiv yiem, yie maiv caux mbuo yiem liuz nor, mv deix jaav nyei jauv oix nzengc bieqc gauh camv. Meih mbuo oix zuqc gauh faix fim, meih mbuo zuqc gauh bun longx. Mv deix waac naaiv gauh gorngv gauh camv se gorngv taux bun taux ndau jiu-baang, ndau wuov bieiv zeiv mienh, bun taux zunh doz mienh, bun taux jiu-baang mienh gox, bun taux dongh wuov ziv sic mienh, oix zuqc goux longx ganh nyei jiu-baang. Hieh juv mbenc jienv oix bieqc daaih ceux waaic ba'gi yungh. Ging-Sou mbuox mbuo nyei waac hnangv naaiv, mbuo hlauv Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv, oix zuqc mbungh longx caux goux longx ganh. Da'yietv mbungh longx caux goux longx ganh. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh naaiv mbuo zuqc goux longx mbungh longx mbuo ganh. Mbuo mv haih gunv ganh dauh aqv. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc mbuo zungv mv haih gunv ganh dauh aqv. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo dorh hlo daaih mbuo zungv mv haih gunv duqv, maiv haih ndau wuov nyei liuc leiz mv duqv aqv. Mv baac mbuo zuqc dauh dauh goux longx ganh. Meih goux longx meih nyei sienx fim, yie goux longx yie nyei sienx fim, meih goux longx meih nyei buonv-sin, yie goux longx yie nyei buonv-sin. Naaiv yietc nyungc mbuo ganh haih zoux duqv. Dauh dauh oix zuqc goux longx ganh, hnangv wuov Baulo mbuox mbuo. Da'nyeic oix zuqc goux longx Singx Lingh bun goux nyei mienh. Singx Lingh bun goux nyei mienh naaic haaix dauh? Benx mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv benx yie hmuangv gu'nyuoz, meih oix zuqc guen taux yie, yie zuqc guen taux meih. Meih oix zuqc goux taux yie, yie zuqc goux taux meih. Mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei fu'jueiv, mv norm ziangh hoc aqc nyei qangx naaiv, mbuo hmuangv doic meih oix zuqc guen yie, yie oix zuqc guen meih. Da'faam yiemc oix zuqc goux longx jiu-baang. Da'faam nyungc naaiv, ndau wuov Baulo gorngv nyei waac. Da'yietv se oix zuqc goux longx mbuo ganh. Da'nyeic oix zuqc goux longx mbuo nyei hmuangv doic. Da'faam oix zuqc goux longx jiu-baang. Baulo mbuox yietc nyeic maaih yietc nyeic gau bun taux mbuo hnangv haaix nor goux mbuo ganh yiem naaiv seix zaangc. Da'feix oix zuqc faix fim yiem meih mbuo mbu'ndongx. Yiem mbuo mbu'ndongx naaiv haaix nyungc? Ih jaax hnoi yiem mbuo mbu'ndongx naaiv caux mbuo juangc mungv nyei mienh, caux mbuo juangc jiu-baang nyei mienh, maaih deix yaac haih mbienv hnyouv bun mbuo, maaih deix yaac haih ndau wuov nyei zoux hoic mbuo. Caux mbuo juangc mungv nyei mienh, maaih deix yaac zoux hoic mbuo. Ih zanc naaiv Seattle ninh mbuo heuc CHOP fai ninh mbuo heuc CHAZ, mv guanh jangx naaiv ciouv gau. Ninh mbuo gengh ciouv haic. Se gorngv mbuo ndau wuov nyei mingh dorngx ninh mbuo dorngx naaic, ninh mbuo haih mborqv mbuo, ninh mbuo haih buonv mbuo, haih daix mbuo nyei. Ih zanc maaih ziex norm dorngx yiem ziex norm Aa^me^li^gaa deic-bung, ndau wuov nyei ninh mbuo heuc wuov KKK, Ku Klux Klan. Mbuo la'guaih bieqc dorngc ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo zunc gan jienv mbuo buonv. Ih zanc maaih janx-jieqv nyei dorngx, ninh mbuo yiem nyei dorngx se gorngv buatc ndau wuov nyei mbuo nyei ndau wuov ndopv caux ninh mbuo mv doix, mbuo la'guaih bieqc dorngc ninh mbuo dorngx, ninh mbuo zunc jienv mborqv mbuo, luv mbuo, buonv mbuo. Hnangv naaic, Ging-Sou cingx daaih mbuox goux longx ganh, goux longx mbuo nyei hmuangv doic, goux longx jiu-baang, aengx oix zuqc faix fim taux dongh wuov mbuo yiem mbu'ndongx nyei mienh, yiem mbuo laangz zaangc nyei mienh naaiv. Mbuo lamh setv aqv, yie oix bun mbuo ndau wuov nyei jangx taux mv deix buo nyungc, mbuo hnangv haaix nor zaah, se gorngv taux ziex nyungc waac nyei jauv, jaav nyei jauv, hnangv haaix nor zaah, hnangv haaix nor zieqv duqv zien fai jaav. Maaih camv nyungc za'eix nyei, mv baac yie bun hungh hec nyei buo nyungc za'eix mbuo. Zaah mangc gaax, ninh nyei gorn yiem haaix daaih. Mv dauh mienh ninh laengz nyei waac bun meih ndongc naaiv longx, mv guanh mienh ninh laengz nyei waac bun meih ndongc naaiv longx. Ninh gorngv nyei waac naaic maaih eix leiz gau, ninh buatc ziex nyungc, ninh haiz ziex nyungc benx mbuoqc horngh nyei jauv. Zaah mangc gaax, ninh nyei gorn naaic yiem haaix? Ninh nyei gorn yiem haaix? Haaix nyungc benx ninh nyei gorn? Yesu mbuox mbuo gorngv, mbuo mangc ndiangx, mbuo mangc biouv, mbuo hiuv duqv haaix nyungc ndiangx. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mv dauh mienh nyei gorn-ndoqv yiem haaix, ninh nyei sienx fim yiem haaix, ninh benx haaix nyungc mienh. Mv dungx la'guaih mingh sienx. Mv zeiz gorngv dauh dauh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung mingh nyei mienh benx fin-saeng. Mv zeiz dauh dauh yiem Meiv Guoqv nyei mienh mingh duqv hoqc Ging-Sou ziangx hiuv Ging-Sou. Maaih deix hoqc Ging-Sou ziangx hiuv Ging-Sou mv baac mv gan Yesu, mv muangx Ging-Sou, maiv zeiz fungx maengc bun Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih camv. Hiuv nyei fai? Ih jaax hnoi maaih ziex dauh bieqc domh horqc dorngh mingh, bieqc Ging-Sou horqc dorngh mingh, bieqc ninh mbuo seminary mingh, hoqc cuotv daaih benx domh fin-saeng, setv mueiz daaih doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc Yesu, aengx njaaux jaav nyei leiz. Hnangv naaic mbuo oix zuqc samx mangc wuov dauh mienh nyei gorn-ndoqv. Samx mangc ndaangc, mv dungx la'guaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv dungx zoux normh heng, maiv dungx zoux hnyouv liangv, hnangv jangx Ging-Sou mbuox mbuo nor. Da'nyeic daaih mbuo zuqc samx mangc ninh nyei waac-nyouz. Ninh gorngv daaih nyei waac naaic njang-laangc haaix dauh? Ninh gorngv daaih nyei waac, ninh zoux daaih nyei sic naaic njang-laangc haaix dauh? Cuotv liuz Yesu caux Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, nyungc-nyungc maiv lamh longc benx jaav nyei nzengc. Yie bungx laangc nyei gorngv duqv mbuox mbuo jiu-baang mienh, yie hiuv duqv yie nyei waac cuotv jamv nyei, maaih mienh oix haiz camv nyei. Yie yaac souv wuonv yiem naaiv, yie yaac bungx laangc nyei gorngv yiem naaiv. Mbuo njaaux lengc jeiv bieqc taux buoqc zaangc nyei jauv. Ganh nyungc naaic yie mv gorngv ndie, maaih zorc ndie nyei jauv, maaih ziex nyungc za'eix nyei. Yie kungx gorngv taux nyei jauv, buoqc zaangc nyei jauv. Buoqc zaangc nyei jauv bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yie gorngv naaiv se buoqc zaangc nyei jauv bun taux sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo njaaux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo taan nyei, mbuo zunh nyei, njang-laangc mbuo ganh, mv zeiz njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, mv zeiz njang-laangc Yesu nyei mbuox, benx maiv zien, benx maiv zien. Haaix dauh haiz liuz gaanv jienv biaux, gaanv jienv simv, ih hnoi ih zanc maiv dungx zoux nangh zuoqc biaav. Mbuo mienh waac za'naaic gorngv, maaih joux waac gorngv nangh zuoqc biaav, maiv mengh baeqc yietc deix gorngv nangh zuoqc biaav. Mbuo buatc naang kuing jienv nyei yiem wuov, liuz naang buatc mbuo mi'aqv, naang horpc zuqc biaux aqv. Gorngv ninh mv biaux, ninh daaih kuing jienv yiem jienv wuov fai mbaapv jienv yiem jienv wuov, zuov mbuo mingh lorz buatc biaav taux daaih liuz, baav dangh zorqv ninh mborqv daic mingh. Ninh naaic liuz mbuo heuc nangh zuoqc biaav. Buatc mienh biaux maah, mv biaux. Aeqv, corc yiem wuov zuov taux mienh mingh lorz duqv mba'mborng fai lorz duqv biaav daaih kikv zuangx mbuo mi'aqv. Benx nangh zuoqc biaav. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv dungx benx nangh zuoqc biaav. Mbuo buatc haaix nyungc jaav, buatc haaix nyungc maiv zuqc, buatc haaix nyungc maiv zeiz, maiv doix Ging-Sou, gaanv jienv biaux, gaanv jienv simv. Maiv dungx zuov njang hnoi, maiv dungx zuov ga'lauh. Ih zanc aqv, haiz liuz gaanv jienv simv aqv. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx donv mbuo yiem naaiv, mbuo maiv ziangh hoc mangc. Mv baac se gorngv mienh muoz mangc wuov YouTube, meih mbuo buatc dongh deix Ging-Sou, meih mbuo ganh dorh mingh doqc mangc duqv nyei oc. Da'faam nyungc nqa'haav laai wuov nyungc bun mbuo zaah taux zien caux jaav nyei jauv se ziangh haaix nyungc biouv. Ziangh haaix nyungc biouv. Mv dauh mienh ziangh haaix nyungc biouv. Ninh zoux daaih nyei sic naaiv ziangh wuov ndongc haaix lauh. Ninh gorngv jiez gorn daaih fai? Yie mbuox mbuo, nyungc-nyungc zien nyei jauv ziangh hoc maiv haih nzengc. Ninh jiez gorn daaih, ninh daaih mingh taux ndo wuov nyei dingc daaih ziangh hoc cingx daaih nzengc. Jaav nyei jauv liemh zeih kuh muangx, liemh zeih kuh nyanc, liemh zeih kuh mangc, duqv douc baav hnangv, ninh zaamv mi'aqv. Nyungc-nyungc jaav nyei jauv maiv haih yiem lauh. Kungx zien nyei jauv cingx daaih yietc liuz yiem, yietc liuz maiv goiv yienc. Naaiv benx Ging-Sou. Yie mbuox jiex mbuo nyei yiem lungh ndiev buoqc zaangc maaih 2000 lengh nyungc. Kungx Ging-Sou nduqc buonv sou jiez gorn yienx daaih taux ih zanc daaih maiv nzengc ziangh hoc. Yiem lungh ndiev Ging-Sou mienh yienx cuotv camv jiex. Yiem lungh ndiev mienh faan Ging-Sou benx ziex nyungc waac camv jiex. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv maaih camv gau, maiv maaih camv longc Ging-Sou. Haih nzengc ziangh hoc nyei buonv-buonv sou ninh mbuo fiev daaih haih nzengc ziangh hoc nyei. Ging-Sou maiv haih nzengc ziangh hoc. Ging-Sou nyei waac yietc liuz yiem, yietc liuz maiv jiex. Zien nyei yietc liuz yiem, mv gunv mienh oix tiuv yaac baac, mienh sienx yaac baac, mv sienx yaac baac, ninh daaih yiem jienv nyei. Aengx jaav nyei, maaih norm ziangh hoc ninh zungv zaangv jienv mingh. Setv mueiz nyei waac yie tov dorh mbuo ndaangc mbuo, guon ndaangc mbuo daux gaux mangc yiem Yo^han 14 zaang da'6 yiemc. Yesu mbuox mbuo hnangv nor gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Yie yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc mbuo haih buangh zuqc aqc bun mbuo. Ih zanc mbuo haih buangh zuqc kouv nyei jauv bun mbuo. Maaih deix zuqc ndortv maengc, maaih deix zuqc ndortv gong, maaih deix zuqc ndortv hmuangv doic, maaih deix zuqc ndortv ziex nyungc, zoux bun mbuo kouv. Ih zanc hnoi maaih ziex nyungc sic benx cuotv daaih zoux bun mbuo mungh mungh longh longh nyei. Mbuo mingh taux zien norm dorngx, maaih janx yaac mangc mbuo mv faaux mueic, weic zuqc mbuo nyei mba'biei jieqv, mbuo nyei ndopv yangh, zuqc ganh fingx janx mangc mv faaux mueic. Maaih deix zuqc mborqv, maaih deix zuqc zoux doqc. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo nyei zien leiz se yiem Ziouv Yesu, yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu mbuox mbuo gorngv, ninh dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Ninh yaac dongh zien leiz, ninh yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux ninh, maiv maaih ganh nyungc za'eix. Hnangv naaic mv dungx bun ganh nyungc njaaux nyei jauv nduov mbuo lunc mbuo nyei sienx fim. Maiv dungx bun haaix nyungc dongh wuov kuv muangx hnangv, kuv mangc hnangv, mv baac mv zien nyei haih nduov mbuo, leih mbuo nyei sienx fim. Kaux wuonv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu mv bun ndortv mbuo. Haaix dauh souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, wuov dauh Tin-Hungh yietc liuz mv bungx guangc ninh. Mv baac maaih ziex dauh mbuo ganh bungx ndortv Ziouv Tin-Hungh weic mbuo normh hei, weic mbuo hnyouv liangv. Liuz weic zuqc maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo sienx dorngc piatv Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun mbuo haaix dauh piatv. Nor mbuo tov juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, laengz zingh meih oc. Lorz ziex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yiem jienv norm lungh ndiev nyei baamh gen, maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo hnyouv lunc, zoux bun yie mbuo normh heng, zoux bun yie mbuo hnyouv liangv, dorn-norm mingh zaeng, jaav nyei njaaux, dorn-norm mingh zaeng, haeqv mienh nyei fienx daaih zoux haeqv yie mbuo, yiem mv jienv, nyanc mv orn, bueix mv njormh, yaac zoux cuotv ziex nyungc gamh nziex nyei baengc caux ndau wuov nyei hoic mienh nyei baengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dongh benx zien leiz, dongh benx ziangh maengc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, tengx yie mbuo souv wuonv yiem Zaangc Diex, mv dungx bun yie mbuo benx mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei mienh. Mienh gorngv haeqv deix yie mbuo yaac gamh nziex. Mienh gorngv haaix nyungc kuv muangx deix yie mbuo yaac mingh zimh lorz, mingh zimh mangc, mingh zimh gan. Mv baac bun yie mbuo gan wuonv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Zaangc Diex, jiu-baang mienh muoz-doic ih hnoi dongh maaih baengc wuov deix, maaih zeqc naanc wuov deix, yiem biauv daaih zoux leiz-baaix mv duqv, tov Ziouv Tin-Hungh yaac zorc ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo dongh yiem, beu goux ninh mbuo, tipv hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Dongh daaih naaiv mv deix maaih haaix dauh buonv-sin mv wangc siangx, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh fih hnangv nyei oc, tengx ninh mbuo buonv-sin henv, tengx ninh mbuo wangc siangx yiem mv norm hiuang hienv haic nyei hieh baengc nyei qangx, bun ninh mbuo aengx duqv maaih qangx gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh yiem tin-norm leiz-baaix oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh beu goux mbuo yietc zungv baengh orn nyei oc, mienh muoz-doic. Tin-norm leiz-baaix ganh buangh.